أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه، hukum syar'i, artinya hukum syar'i yaitu perentahan Allah Ta'ala dengan perbuatan seorang mukallaf. Setiap orang-orang mukallaf ada suruhan dari Allah kepada dirinya, sambil Allah menulung si mukallaf itu melaksanakan perintah itu. Jadi, seorang mukallaf bukan hanya disuruh sahaja oleh Allah mengerja perintahnya, tapi sambil ditulunginya. Jangan lupa sambil ditulunginya. Seperti kita duduk di sini bersama-sama ta'arrud li nafahatillahi azza wa jalla. Kita ini menanti-nanti pemberian Allah yang besar-besar. Mengamalkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "ألا إن لله في أيام دهركم نفحات، ألا فتعرضوا لها." Perhatikan, hai umatku, bahwasanya Allah mempunyai waktu-waktu tertentu untuk menurunkan segala pemberian yang besar-besar. Maka hendaklah kamu menanti-nanti akan pemberian yang besar dari Allah di waktu-waktu yang tertentu itu. Inilah hikmah daripada kita ijtima di dalam majlis ilmu manfaat ini. عليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة. إنما يأكل الذئب الغنم القاصية. Rasulullah bersabda, kamu jangan keluar daripada kumpulan-kumpulan orang Islam. Di sini orang Islam berkumpul, kada ada nang kafirnya. Jin-jin Islam mulai habis subuh tadi udah datangan berkumpul. Cuma kita kada melihat, bukan buta, maka kada dibukakan hijab. Malaikat turun ke majelis ini. Rasulullah hadir duduk di majelis ilmu. Karena bahwasanya bantuan dari Allah Ta'ala apapun, kita menghajatkan bantuan Allah. Tanpa bantuan Allah, la haula wala quwwata. Billahnya ini letaknya di mana? عليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة. Allah menurunkan bantuannya itu di dalam jamaah orang Islam, di dalam berkumpulnya orang Islam. Maka Nabi berpesan, "Alaikum, lazimi oleh kamu umpat berkumpul di majlis orang Islam." Lazimi, jangan waya-waya. Guru Usuk ini lazim istiqomah. Datangnya tetap, duduknya pun tetap. Duduknya aja kalau udah di situ jangan berubah lagi. Datangnya tetap, duduknya tetap. حيثما تستقم يقدر لك الله نجاحا في غابر الأزمان. Apabila duduknya tetap, Allah akan memberikan kemenangan, kegembiraan, kesenangan di hari mendatang. Jangan baalih-alih duduk, manu sini, mini sini. Nang kaya kucing mencari tempat guring itu kan, baalih-alih, tetap-tetap. فإنما يأكل الذئب الغنم القاصية. Maka sesungguhnya, hanya saja Serigala mamakan habis-habisan akan kambing nang manyandiri. Itu hadis Nabi. Jadi kalau urang itu kada tapi mau umpat turun menuntut ilmu, kada tapi mau bakumpul-kumpul, siapa aja orangnya, pajabat lah. Kada mau umpat duduk, datang-datang umpat duduk ari Ahad itu ari perai, ari licak. Bahasanya apa? Ya lebor, hari lebor. Waktunya limbah asar sampai parak magrib, kada lawas. Saminggu cuma satu kali. Ya, tak kada umpat jua sedang. Bupati ada kah? Kepala Kodim ada kah? Kapolres ada? Siap, jaksa ada? Kepala PLN? Kepala Pertamina? Kepala Kesehatan? Kepala desa? Mana kah nih pembakalnya? Nah, itu. Cuma duduknya tetap ada nang di tanah situ di buncu, ada nang di dalam. Pokoknya datanglah, datang. Pian datang kamari bukan pian itu bakalah lawan ulun, kada. Kalu masih ada perasaan bakalah datang itu, pian kada akan datang. Kalu masih ada perasaan aku datang itu kalah, nang didatangi manang, kada mau datang tu. Atawa ada di hati, nang aku datangi nitu si Ijai, aku ini Habib Wali Kutub. Kada mau Habib Wali Kutub datang mangaji lawan si Ijai nang wala nitu. Sombong nang ada di dalam dadanya nitu manahan kada mau umpat bakumpul. Sa'asrifu an ayatiyalladzina yatakabbarun fil ardi bighairil haq. Tanda urang yang sombong, kada mau duduk sama-sama rakyat mangaji menuntut ilmu. Sombong tu pemerintah tu. Siapa aja. Gubernuran hadir. Ini ada Pak Ismit. Wakil gubernuran, gubernurnya kirim salam ke Pak Ismit. Orang yang sombong, cirinya kada mau umpat duduk mendangar ilmu. Orang yang kada mau mendangar ilmu tauhid, fikih dan tasawuf, dia penyebab krisis segala macam. Dia penyebab negara dijajah oleh Yahudi dan Amerika dan sekutunya. Dia penyebab mati tanpa iman. Na'udzubillah min dzalik. Siapa aja nang kada mau hadir ikut mengaji tauhid, fikih dan tasawuf, itulah penyebab tiga bala menurut hadis Nabi. Bala pertama, krisis. Krisis ekonomi, krisis kepercayaan. Jadi ekonomi kita rusak. Kita bagantung lawan urang kafir. Urang kafir nang mambantu kita jadi sasuruhannya. Penyebabnya nang kada umpat mengaji itu nah, itu penyebabnya. Nang umpat mengaji ini kada umpat menyababakan itu, kada umpatnya mempertahankan. Oleh sebab itu, bini kita, anak kita, menantu kita bawai. Yuk. Mintuha ulun mana, umpat kah barataan? Mana kah mintuha ulun, di mana-mana kah dudukannya? Banyak bisi mintuha. Gara-gara ulun katuju kawin. Alasan katuju kawin, di dalam kitab Bukhari, ulun dilajari guru, babarapa ikung gurunya, di antaranya Habib Salim bin Jindan nang mambari ijazah. Tiga ikung antara ulun dangan Imam Bukhari. Dari Imam Bukhari kapada Nabi, tiga ikung jua pulang gurunya. Sulasiyah Bukhari itu. Di sana ada tercantum, "Khairu ummati aktsaruhum nisa." Umatku nang paling bagus, yaitu nang paling banyak bisi bini. Betul. Betul. Pak Ismit handak ai jua banyak bisi bini. Tapi peraturan pegawai kada boleh. Kada boleh kah? Buan? Nah, kada boleh aja kasihan. Jadi, mun urang jadi pegawai itu penyabar tak? Wahdaniyat fil bini. Anak, lamun urang jadi pegawai itu sabar jua tu. Sabar. Kada boleh labih daripada dua. Minta ke Pak Ismit. Ya, ngarannya KB. Kadang-kadang beranak. Disuntik pulang anak itu, dibawa kepada puskesmas. Ada di situ ngarannya imunisasi. Pertama, supaya anak jangan buta. Nang kadua, supaya anak jangan lumpuh. Jadi, apabila urang Islam bisi anak dua aja, dangarakan bubuhan KB nih. Nang seikung picak, seikung lumpuh, nang salah nyawa, kanapa bisi dua aja? Coba kalau bisi ampat, satu lumpuh, satu picak, nang duanya, satu raja, satu ulama, masih ada simpanan dua. Mun duaannya bisi picak sikung, lumpuh sikung, lu menyalahakan umanya. Padahal penyebab anak picak itu si abahnya malihati akan lobang burit umanya. Setiap laki-laki nang katuju melihat lobang burit bininya akan dibari anaknya picak. Jadi ada amalan supaya bisi picak ke anak. Adapun amalan supaya kita habis duit, yaitu memakai rentan dan bunga. Negara apabila pakai bunga akan habis kekayaan negara itu. Parsaorangan sami muhuan moto boy. Dalil, yamhaqullahu riba. Setiap riba akan menghabiskan harta. Negara akan tersanda habis kekayaannya gara-gara ada di negara itu rentan dan bunga. Si bunga dan rentan itulah nang menghabiskan kekayaan negara itu. Oleh sebab itu Allah mengharamkan bunga dan rentan supaya kita jangan kesusahan. Namun kada duduk di majelis kada tahu ini. Sangkaan lurung situ saurang sugih, sakalinya lurung itu saurang bakikih. Lihat urang nang bautang barentan tuh, habis rumah tasanda, pahumaan tasanda. Nang manyandai ini kadada ruginya, untung terus. Jadi kita jangan sampai dibunguli oleh urang kafir. Aku sudah menyampaikan ayat Quran, "Walladzina ma'ahu asyidda 'alal kuffar ruhama'u bainahum." Ciri khasnya orang-orang nang baiman, ciri khasnya urang Islam, ciri khasnya urang nang manurut Nabi, "Walladzina ma'ahu." Urang nang mambantu Nabi, asyidda 'alal kuffar, marah besar-besaran terhadap kafir. Itu cirinya. Kalau urang kafir diulah bos, mainjami itu, mainjami ini, urang Islam nang diulah sasuruhannya, nang menjadi sasuruhan, urang kafir bos sorong jadi sasuruhannya. Itu sudah keluar dari ayat "Walladzina ma'ahu". Kada manulung Nabi lagi, Pabila Nabi kada ditulungi, baarti kada manulungi agama Allah. Pabila kada manulung agama Allah, baarti maruntuh agama Allah. Nah, ini datangnya ini duduk di majelis supaya tahu nang sebenarnya aku ini siapa. Sebagaimana urang maajar nang lawan murid di sekolahan SD. Muridnya ragu-ragu. Sekalinya sesudah gurunya menerangakan tentang riwayat hidupnya, nang bahwa guru ini asalnya sekolah es krim, kemudian naik kepada es putar. Jadi ujar si murid, "Baru tahu saya sama bapak. Kalau dulu saya ragu-ragu sama bapak ini." Bapak tuh guru artinya. Jadi sekalinya saya udah tahu yang sebenarnya bapak ini adalah seorang makhluk yang halus. Hantu artinya. Ada kan nang sarik? Aku baucap bakalahi ku lawan. Parak mati ini jua sudah. Sayyidina Ali jagau, Sayyidina Hamzah jagau, Sayyidina Umar wani. Guru Sekumpul panakutan. Wani babini aja. Mintuha-mintuha, mana dulu kan? Ipar-ipar. Yuk, mana ipar nah? Ipar nang di hintalo. Urang Alabiu nang itu. Urang Alabiu itu hintalunya panjang. Hintalo. Ipar nang di Kandangan, mana kah nih, di mana kah duduk? Ipar nang di Karaton, ipar nang di Pasayangan, ipar nang di mana lagi nih, kada tapi ingat jua. Mintuha lawan ipar di mana kaandakannya nih? Lamun nyawa kada umpat mangaji lawan unda, sama lawan Abu Lahab kada umpat mangaji lawan Rasulullah. Mun nang parak-parak lawan aku nih kada umpat mangaji, mauluakan lawan urang halat kada umpat jua. Sedang kapadasnya. Amun mintuhaku sarik, tuh anak pian takuni mau kah umpat pian. Hari Sabtu turun aku, biniku, anak pian mintuha ulun bawa kamari supaya inya umpat mangaji. Anak pian tu mau umpat mangaji, ulun bawa turun kamari. Mencontohakan, mun sudah anak pian umpat turun hari Sabtu, mintuha bini-bininya di rumah aja. Nah, iya ta. Baru saya tahu yang sebenarnya mintuha saya adalah makhluk halus. Penyebab krisis segala macam, krisis kepercayaan, rakyat kada percaya lagi lawan pemerintah. Ngalih amun kada dipercaya. Kumpulakan sakali jakat, jakat kumpulakan, unjuk lawan amil. Ujar rakyat, jangan diunjuk situ, kadanya amil pang tu ambil. Sudah krisis kepercayaan, macam apa? Pilih unda, cucuk unda waktu pemilu. Jangan, ujar rakyat, mun manyucuk sidin nyawa, kasakitan sidin dicucuk. Kada percaya lagi urang. Modalnya urang kada percaya napa? Pandusta. Kalau sakali aja kita badusta, urang kada percaya lagi. Wailun lil mukadzibin. Berapa ratus ayat mamadahakan jahannam ada satu jurang disediakan urang nang badusta. Badusta. Demi Allah, saya berjanji akan melaksanakan tugas saya sebagai kepala kampung untuk mengatur segala macam sebagaimana mestinya, dan saya berjanji tidak akan menerima uang suap, tapalan, dan lain-lain sebagainya, lamun sedikit. Mun pina banyak, katut lah. Ada nang sarik kah? Kalahi lawan. Kita kada takut karena menyampaikan suruhnya Allah. Kita takut lawan nang manyuruh, bukan takut lawan nang sama-sama baidung ini jua. Komandan batalion dengan staf bawahannya. Krisis kepercayaan, si bawahan kada percaya lawan komandan. Tatkala dikirim ke satu daerah yang ada komplek di sana, maka anak buahnya nang manimbak lawan kapala komandannya karena inya kada katuju. Waktu sama-sama dikirim, ke mana misalnya dikirim, kasasarikan lawan kapala, si anak ni manimbak di waktu operasi tadi. Dikira musuh, kalinya anak jua nang manimbak. Nah, itu. Krisis. Mun urang kada percaya lagi, kapala-kapala partai, pabila urang kada percaya lagi, sikung kada nang mancucuknya lagi, barataan mancucuk luput kena. Lalu suara batal barataan. Nah, urang kada percaya lagi. Gara-gara pandusta banar. Urang India tah, munnya kawin lawan laki-laki, si laki itu dianggapnya nabi. Tapi hawas pabila laki badusta, ya Allah, nang ngaran inya bamamai satangah mati. Dalas tapacul biha. Inya mambrak lakinya itu, pabila katahuannya Tuhan badusta. Ah, Tuhan badusta, jar nabi badusta. Papantang matinya mun handak kawin lawan India, jangan badusta. Maka India itulah bakulnya gana-gana. No. Apalagi nang bangaran si Salun itu. No-nya. Dimapa dia tagila-gila Salman Khan. No. Jangan pondokan nonton itu. Guru gin menonton itu tapi harap. Iyo. Peraduan, peraduan. Napa aja tah? Krisis kepercayaan, urang kada percaya lagi lawan anak buah. Apabila ada peraduan di TV, tinju dan sebagainya, kada percaya lagi urang tuha lawan kamanakan. Kanapa? Bisa bataruh. Bataruh di rumah lawan sana. Yuk, nya umpat mana? Unda umpat Seson. Nya pang, unda umpat anu, Lues. Napa taruhannya? Tuh. Epok uma. Epok wadah duit kuitan. Banyak kalah. KO sekalinya. TKO. Napa ada kuitan kada baduit lagi. Nen. Kada percaya urang tuha bila ada macam-macam, ada peraduan-peraduan, anak cucu umpat bataruh. Ami, ini kisah Ami. Hari-hari ka kantur bank menyetor duit di bank Ami ini. Maaflah kepada jamaah Arab-Araban, aku ini katuju menyambat Ami. Menyambat artinya mau ya, anunya bang aja kata-kata Ami. Amun urang Banjar kan biasa Palui lah. Nah, ini Ami. Jadi Ami menyetor di bank saban hari. Ujar kapala bank, "Apa bisnis Ami?" Oh, jar Ami, bisnis unda adalah nang madakan anak tadi napa? Bataruh. Kenapa jadi saban hari menyimpan di bank? Karena unda kada pernah kalah. Menang terus bataruh. Ujar kapala bank, ayo kita bataruh. Nang kada lawan unda musuhnya di Arab ini. Iya. Jar Ami, taruhannya 2 juta. Akur, jar kapala bank, urang kapala bank, urang baduit. Masalah 2 juta sedikit aja lawannya. Napa taruhannya? Ujar Ami, hari ini hari apa? Jumat. Nah, hari Sanayan jam 10 pagi, bigi paler nyawa kapala banknya kadada sabigi. Itu taruhannya. Pabilanya hari Sanayan sampai jam 10 sabigi kadada, nyawa bayar lawan unda 2 juta. Akur, jar kapala bank. Lamun ada aja pang sampai pukul 10 hari Sanayan, unda, jar Ami, bayar 2 juta. Akur. Jadi kapala bank ni mulai bisukan Jumahat mangulai. Jadi kapala bank ni mulai bisukan Jumahat mangulai. Mangulai, dicorong aja kalu hilang. Hari Jumahat seharian, malam Sabtu semalaman, hari Sabtu seharian, malam Ahad semalaman, hari Ahad seharian. Berapa sudah kada sing guringan mangulai aja. Malam Sanayan semalaman, hari Sanayan kutup-kutup sambil nah mangulai-ngulai. Pukul 10 kurang 10, maginnya pucat. Pas pukul 10 Ami datang. Assalamualaikum. Silakan masuk ya. Ternyata waalaikumsalam pang, urang kada tahu kisah. Tangan japai aja nih. Ami tenang aja. Ami datang berdua kawan. Kawalnya urang Cina. Nah, ini kan kita tahun baru Cina. Imlek. Nah, karena nasibnya Cina apa lah? Nasib Cina. Kan ini tahun kambing lah. Hanya ngutang yang dibawanya Cina oleh Ami situ duduk di kantor bank situ. Kapala bank tadi menjapai. Pas pukul 10 ada aja kaduanya. Eh, Arab, nah ada aja kaduanya, nyawa kalah bayar jua. Kada mau aja Arab, mintu aja. Harus unda menyaksiakannya. Bujur jua jar kapala bank. Dikacaknya oleh kapala bank, anu oleh apa, oleh Ami. Ami mengacak burung kapala bank. Kacaknya. Ada aja burungnya, biginya pang. Duanya ada aja. Ada kaduanya. Ada kaduanya. Lalu si Ami ini mamandiri Cina nang dibawanya tadi. Apa habar? Beunggut Cina. Beunggut Cina. Lalu Ami beucap, kalah unda. Bayar 2 juta. Mbah ada aja. Kaduanya biginya ada aja. Kalah ada. Lawan Cina dikiau Ami sini. Yo, mengeluarkan Cina 4 juta lawan Ami. Bayar 4 juta. Kenapa? Karena pembicaraan malam Sanayan, ujar si Cina, siapa kawa menjapai burungnya kapala bank, unda bayar 4 juta. Ami kawa menjapai. Dapatnya 4 juta. Jadi kalah dua, dapat dua, labihannya langsung menabung pulang. Kada gampangan. Jadi urang Arab menang, urang Cina kalah. Ini ada hubungannya nih lawan tahun baru Cina. Cina kalah, Arab nang menang. Bataluh. Bataluh. Mun nang kada paham ta tadudi tatawanya ta. Inya di Cina sini menangnya Ami. Ujar Cina, pabila kawa mangacak burungnya ka palapang, unda bayar 4 juta. Amun kawa mangacak, pada ampat dapatnya. Nah, itu. Ada lagi kisah. Ini kisah ini Ami kalah. Nah, ini kan menang. Cina jeblok. Aku kada guring malam tadi samalaman. Sakit. Sakit bujur. Marantan malam tadi. Marantan. Si ginjal marantan. Pas dah samalaman bujur kada guring malam tadi. Biniku kada guring jua, inya garing jua. Kada mambuka mata biniku garing jua, anakku garing jua. Nang sikung batuk aja, nang sikung baheraan. Anak. Jadi sambil garing-garing, badua laki bini maharagu anak. Ada kawa, kaya itu jua, ya kah? Lagi ja bisi bini, bisi anak. Ya, kalau bisi bini, bisi anak, kada maharaguinya. Nah, alhamdulillah, nah, kawa aja, nah. Beloco-loco. Baluman baikan lagi tu, garingannya musim jua jar. Ujar dokter di Banjar, musim buah jar, banyak urang garingan. Ujar dokter, talibat buah. Dasar pintar Arab lah, Cina kalah. Nah, jadi apabila kita bakumpul, tentu aja pang, urang Islam itu bakumpul di tempat nang bagus. Kada mau tempat maksiat, kada mau, jelas sudah. Majtama'a ummati ala dhalalah. Pantangan nang manurut unda, ujar Nabi, bakumpul lamun di situ sesat. Jadi kita lamun cagar sasat, kada handak bakumpul. Baapa bakumpul di dalam kasasatan? Hah? Ada kalu kisah urang nang sasat di hutan? Ya kalu handak menuju rumah kada kawa, tabulik, bulik, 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 malihat kucing. Nah, aku baguru lawan kucing. Sabab kucing ini kan inya penciumannya harat. Inya bisa menuju rumah. Jadi baulah guru. Nang diulah guru tu kucing. Banyak kucingnya beluncat, beluncat jua. Bah kucing ke kanan, ke kanan jua. Bah ke kiri, ke kiri jua. Akhirnya kucingnya kelaparan. Bapander kucing. Bisa bapander. Adakah bisi iwak? Unda lapar, jar kucing. Jadi ujar nang manusia nang tadi, anu guru ai, ulun lapar jua. Nya gurunya kucing. Kalaparan guru, ulun lapar jua. Napa garang nyawa jadi menurut unda baguru lawan unda? Kalu ulun guru ai sasat, ujar manusia ngini. Kucing dianggapnya guru, cagar manunjukakan jalan sampai ka rumah. Jadi ujar si kucing, mun mintu, nyawa tahukah? Unda ni sasat jua. Han, jadi pabila bisi guru tanang sasat, muridnya sasat jua. Maka wayah ini banyak nang bunyi malajari tauhid, sasat. Nang malajari tasawuf, sasat. Nang malajari fikih, sasat. Nang malajari baamal bawirid, sasat. Nang malajari badagang, sasat. Nang malajari batani, sasat. Nang malajari macam-macam. Disasatakannya muridnya. Lamun kapala partai manyasatakan lawan anak buah partainya, pas kaya kucing tadi jua. Jadi kita ni harus bapintar-pintar wayah ini, jangan mau dibunguli urang. Nang kawa diikuti itu urang nang basifat siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Kalu ada nang ampat ini, kita umpat lawan inya. Lamun kada basifat nang ampat nini, kada usah kita umpat lawan inya. Bungulinya. Mintuha misalnya bapadah, aku umpat umrah karena disuruh laki. Tugasku maharagu cucu saikung. Tulak ai. Sakalinya jangan maharagu cucu, gawinya jua nang iyanya. Nah, lawan laki menyalahi janji. Nah, lawan cucu badosa, lawan minantu tasalah. Napa lawan padusta? Mana janji kada bujur, mana badusta pulang. Baiklah mun tulaknya ongkos sendiri. Lamun ongkosnya ongkos urang, bunguli pulang lalu maongkosi. Sakibit urang kada percaya lagi. Wailun lil mukadzibin. Satu jurang di neraka jahannam bagi urang nang badusta. Ala laknatullah alal kadzibin. Kutuk daripada Allah lawan urang nang badusta. Siapa aja nang badusta nih? Siapa aja? Urang Astambul kah, urang bawahan kah, sama aja. Ini badusta dikutuk Tuhan. Napa arti kutuk? Dijauhakan dari kasih sayang. Apa arti jauh dari kasih sayang? Disariki Tuhan. Amerika apabila dikutuk Tuhan, semua negara rakyatnya sendiri mengutuk lawan inya. Paham? Tuhan mangutuk. Nah, pesawat pangintai Columbia meledak pecah di udara, gugur di Amerika, membawa racun nang luar biasa dahsyatnya, gugur di Amerika, lo camuh ai Amerika. Rakyat Amerika camuh karena racunnya nitu. Maka nang di dalam situ, nang di dalam pesawat ni batujuh urang nang utak-utak nang harat-harat daripada Amerika dan Israel. Musuh-musuh Islam nang berat di sana ada. Pecah, meledak, mati barataan. Nih, kada gampangan Guru Usup baca Yasin, kabul. Hancurakan, jar Guru Usup. Bubuhannya nitu. Nah, berarti kan menyusul pulang cagarnya nih. Busnya kah pulang kena nih, karena penyakit sekelor. Napa lamun nang kasian kada maras lalu lawan urang Islam? Di Irak itu urang Islam banyak. Kalu ada nang basuara, mun inya mahantam Irak, jar kada mahantam Islam, sebab Irak kada negara Islam. Ih, kita kada bicarakan itu, nang kita pikirakan urang Islam tu ada kah di situ. Lamun dibomnya kasian urang Islam di situ. Nang dipikirakan urang Islamnya kah nang kana. Kada mikirkan negaranya apa. Nang kaya di kita di sini nah 80% nang Islam. Ya kan? Lamun inya kada tabayar utang, siapa nang sakitnya? Nang 80% ni nang sakitnya. Nang mayoritas ni nang sakitnya. Itu nang dipikirakan. Kada gampang pabila tautang kada tabayar, ditawan oleh nang mautangi. Jadi tawanan urang, 80% umat Islam jadi tawanan urang kafir, mau handak dikamanaakan nang 80% handak dikamanaakan. Coba pikirakan ke sana. Kita hidup satumat paling 70 tahun. Hakonlah 70 tahun, akibatnya masuk neraka jahanam. Daripada tasalah bajajak. Matinya aku sudah baucap rancak dah. Rasulullah, jarku, waktu ada janazah di Masjid Nabawi, dipadahakan urang ada janazah. Ujar Nabi, takuni dulu, ada kah tautang kada kah inya, si nang mati nitu. Mbah ditakuni keluarganya ada. Ujar Nabi, silahkan nang lain manyumbahyangakan, unda kada umpat. Luar biasa urusan utang. Sampai Rasulullah kada mau menyembahyangkan urang mati tautang. Jadi kulawarganya sapakat, ulun bayari utangnya dulu. Bayari dulu. Mbah sudah tuntung dibayari utang keluarganya, hanyar Nabi menyembahyangakan janazahnya. Luar biasa. Jadi lamun wahini nah ada waliullah manyumbahyangakan urang mati, surga, sebab doa sidin ada di dalam sembahyang itu, ya kada? Tapi lamun sidin kada umpat menyumbahyangakan, rugi. Kanapa jadi wali kada umpat menyumbahyangakan mayat si anu? Karena inya tautang balum dibayari. Oleh sebab itu hindarilah utang. Pertama, kalau kita tautang mati, bini kita kahilangan laki, anak kahilangan abah, dan pulang mamikirakan mambayar utang. Jadi musibah bini dan anak dua. Pertama kahilangan, nang kadua mambayari utang. Sangat kejam seorang abah, sangat kejam seorang laki terhadap bini dan anaknya apabila wani bautang kada tabayar sampai ka mati. Kasian bini dan anaknya mamikirakan mambayar. Inya bisa bautang, anak buah nang mambayari. Maka marahlah anak buah terhadap itu. Dibeherainya kuburnya. Bisa bautang aja nih, bayari kada. Sarik anak buah jadinya. Maka nang penting kan modal kita anak buah sayang. Lamun anak buah sarik, kenapa kita? Kasayangan urang tu modal. Matinya ada pikasih jar ya kalau amalan pikasih supaya urang kasih. Modal itu urang kasih. Mun urang kada kasih, ngalih ya urusannya. Mintuha kalau munnya kasih maminantu, bah, ngaran sidin memodali kah? Janguk kada hakun sidin lawan minantu sampai ka mati, minantunya kada handak manjanguki, sidin kada kasih. Minantu mintu jua lamun kada kasih lawan mintuha. Biar sidin beheraan bocor, biar jarnya minantu. Kada handak pas mati. Kasih sayang urang itu modal. Nyatakanlah, catatlah, kasih sayang orang itu modal. Kalau sudah Tuhan kasih sayang lawan kita, luar biasa dari keuntungannya. Sebab modal itu Tuhan nang kasih. Matinya urang wali dah dikasihi oleh Allah, modalnya sudah luar biasa, jadinya kada takut mati, kada takut penjara, kada takut tembak urang, kada takut dikritik urang, kada takut macam-macam, kada, sebab inya udah dikasihi Tuhan. Modal inya cukup. Kita kembali kepada arti hukum syariat. Perintah Allah nang berhubungan dengan pekerjaan orang mukallaf balig berakal. Tetapi bukan hanya Tuhan menyuruh, di samping menyuruh Tuhan menolong. Ya kan? Misalnya, ikam disuruh membaca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin. Nang menyuruh Tuhan. Bukan menyuruh aja, Tuhan tulungi pulang. Nang melajari ikam membaca Fatihah siapa? Hah? Tuhan. Allamal insan ma lam ya'lam. Dalilnya. Nang manggarakakan muntung ikam membaca Tuhan. Buktinya, pacul ilat ikam tah andak di hadapan, suruh membaca, kawalah? Kawalah? Kada kawa itu mun handak mayakinakan bahwa memang Tuhan menolong. Lamun seadanya anggota kita seadanya tanpa tulung Tuhan, kada kawa membaca. Nah, jadi suruhnya serta tulungnya. Nah, ikam balain pada mintuha. Kalau mintuha menyuruh banar aja, ya kah? Haraguakan anak unda nang bini-bini. Sidin kada manggaduhi lagi. Lapas sidin lawan kita sudah. Munnya garing pang bini kita, ada ja lakinya di situ. Nah, ya kah? Bisi anak kita garing pulang, ada ja abahnya. Hanya hakun pang nininya maharagu, kainya maharagu, cucu garing, hanya hakun. Ada ja abahnya cungkung-cungkung. Nah, pas orang lagi. Nah, itu mintuha. Kalau Tuhan basasuruh manolongi, ujar arwah bapakku, tiap-tiap menyuruh urang tanang ai. Dibari, nang menyuruh, nang disuruh tu dibari. Allah Ta'ala gin menyuruh manusia ada pahalanya. Ada pahalanya. Jadi arwah bapa itu riwayat sidin, apabila urang baelang ka rumah, disurungi banyu. Kalau kadada nasi, Banyu. Lamun kadada jua banyu, nasi kadada, bari sidin duit buliknya itu. Lamun duit kadada jua, nang, jar sidin, tunggui rumah. Unda maanjurakan urang ini nah bulik. Dianjurakan sidin sampai ke rumah urang itu. Jadi sidin balas kebaikan urang tu, dibalas. Karena takhallaqu bi akhlaqir rahman. Berperangailah sebagaimana Allah. Allah menyuruh membalas, ya kan? Membalas dan nang disuruh tu maupah. Nang kaya itu jua wali-wali Allah. Apabila basuruhan, ada tu balasannya. Misalnya, bawakan mic ini ke dalam pagar. Si nang tukang mic diupah 500 ribu. Bawakan kamera ini ke dalam pagar. Nang maurus kamera, bari 500 jua. Bawayakan kakawalan 50 saruan. Nah, duitnya bagi-bagi lawan kawanan. Tiap menyuruh urang, ada pahalanya. Lamun mamakai hadis Nabi, takhallaqu bi akhlaqir rahman. Lamun manyuruh banar aja, ujar istilah pagawai itu kadada uang minyaknya. Matinya pang Rasulullah kada bisi sasuruhan, ya kalo? Adalah Nabi bisi penjaga? Kadada. Adalah sasuruhan? Kadada. Kadada bawwab, Nabi Muhammad kada bisi bawwab. Mun urang-urang nang jahil-jahil tu banyak bisi sasuruhan, nang babiniannya aja sasuruhan di rumah ampat. Wayah bini sorang baranak, sasuruhan gantinya. Barang manyapu-nyapuakan napa. Nah. Nabi kada bisi sasuruhan, kada bisi. Kalu kena Guru Supian, bisi sasuruhan kena diulahkan di belakang rumah, enam kamar, tiga laki-laki, tiga bini-bini. Nang laki-laki cagar nang bahuma, nang babinian gasan maurus. Teruskan. Rasulullah kada bisi bawwab. Napa ikam? Mun ada tamu, sidin nang mambukai lawang. Guru Bangil pang, sidin bukai lawang mun ada tamu. Nang maulah tehnya di dapur sidin, nang manyurungi tamu sidin, nang mamutiki cangkirnya sidin, nang babasuh sidin. Padahal anak manyaraput. Nah, ini nang ngaran sayyid. Nang ngaran sayyid bujur-bujur kan sayyidul qaum khadimuhum. Nang ngaran sayyid itu jadi khaddam. Jadi khaddam. Itu ngaran sayyid, ujar Nabi, sayyidul qaum khadimuhum. Jadi khaddam. Guru Bangil tak jadi khaddamnya Sayyid Amin Qutbi, iya nang jadi bakaramat. Guru Saman jadi khaddam Abuya, Abuya Ali. Lawan khaddamnya Guru Saifullah Turki, iya nang jadi bakaramat Guru Saman. Syekh Isa, apa, Syekh apa, Yasin bin Isa Padang. Jadi khaddamnya Syekh Isa Rawas, guru sidin. Karena menjadi khaddam paguruan, bakaramat Syekh Yasin. Jadi bukan andaknya itu di ilmu, bukan andaknya di wirid, andaknya karamat itu mau jadi khaddam, jadi sasuruhan. Jadi napa tah nang bahasa nang kasarnya, napa nang sasuruhan ta? Jongos. Jadi jongos. Asal ikhlas jadi jongos. Ikhlasnya ini nang ngalih banar. Ikhlas jadi jongos tu ikhlas. Mbah nitu pang jar jadi sasuruhan Guru Saman lawas banar, kadada berkat napa-napa amun kada ikhlas jua. Nang dihadangnya tu nah, waktu Guru Saman bajalan, gugur 100 ribu. Nang dihadangnya nol nitu nang dihadang, kada ikhlas. Iya nang jadi tapulas-pulas nih. Alim kada, sugih kada, Apa mun kada ikhlas jadi hadam, kada ikhlas. Amunnya ikhlas jadi hadam. Urang bajual amas ja bakaramat matinya. Apa? Tukang kumpulakan tasbih nang di rumah. Waktu siang mambari ijazah siang. Ada tasbih urang nang gugur-gugur, inya nang ngumpulakan tu. Urangnya ni preman. Tahu kalu preman? Nakal. Tapi maambil ijazah umpat. Lalu ada tasbih urang nang gugur dikumpulakannya, diunjuknya lawan nang ampunnya. Itu aja tugas inya sambil mendaniakan itu. Ikhlas inya. Karena penyakit stroke. Kada kawa bapander lalu. Anu napa ngarannya? Nih, sekelor kah? Kada kawa bapander. Sakalinya bapander, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Mati. Guru Haji Bakri Gambut nang mahadiri matinya, wafatnya. Inya nang bakisah lawan aku Bakrinya. Nah. Kada nang datang bawa kitab, tuntung bulik. Di mana pintangan jadi hadamnya tu, di mana? Ujar Guru Saman, datang duduk, tuntung bulik. Listreknya kada umpat nukarakan, tikarnya kada nukarakan, maurai kada umpat, manggulung kada umpat. Ye, jar sidin. Guru Saman. Nang ngaran sayyid itu urang nang jadi jongos. Sayyidul qaum khadimuhum. Matinya ada kalu jar khadimul ilmi syarif. Urang nang jadi hadam ilmu. Kan guru-guru tu kan khodam si ilmu. Ujar ilmu, sampaiakan unda ka urang lain. Ujar si ilmu, hakun sidin maajarakan ka lain. Jadi ngarannya khodam bagi si ilmu. Qala khadimul ilmi syarif. Nah, jadi khadamnya ilmu. Babinian di rumah, lamun dasar pangoler pang. Kadanya tapi ada dapat berkat pang, ujar bahasa Cina, kada bagus hokinya. Tu bahasa Cina, hoki. Hoki itu kalau bahasa kita, panghidupan. Urang nang bagus hokinya, bagus panghidupan rezekinya, urang nang rajin di rumah manulungi. Jadi rumah tu ada nang rajin nulungi, ada nang macam-macam tadi pang. Macam-macam. Terserah didikan uma bapanya nang ai. Mun uma bapanya mendidik rajin, anaknya itu rajin. Lamun uma bapanya mendidik kada rajin, sampai ka baranak dua tah sudah, ya tanang mamasakakan itu lawan maisii nasi dan macam-macam, bababasuh, masih mintuha. Padahal baranak dua sudah si bini-bini ini. Tagal umanya mendidik pangoler, lalu sampai baranak dua, mintuha nang diuyuhakannya. Kada bisa bamasak, kada bisa mangaut nasi, kada bisa bababasuh macam-macam. Sampai anak pulang nang maharagu mintuha jua pulang. Daripada pangolernya, mendidikannya pangoler jua, maka nang ini rajin kada awit. Kada awit rajin. Bah, sasabar-sabarnya Haji Sabar, bisa jua bamamai. Ya kada? Pangoler banar. Basasapu di rumah kada bisa, mambuka jandela, manutup jandela kada bisa, bababasuh nang bakas sorong makan kada bisa. Bari mapa? Mangisik lantai kada bisa. Kalau buat makan, maka am tiga bungkus nasi kuning habis disikatnya. Didikannya pangoler macam apa? Ada urang didikan rajin. Nang kaya nang samalam ada kalo, nang disuruh nang bininya tatak git nyawa. Ada kalo? Hah? Urang rajin, pintar pulang. Ditariknya biginya lawan burung itu ke belakang. Pasanginya plester. Jadi kada ada lagi kelihatan tak ke belakang sini. Kada ada lagi diplester di belakang sini. Ini cukup aja pang panjangnya ukuran tak. Jadi nang di sebelah ini kan diandak ya, napa kapas. Hah? Lawan napa tuh? Setrup nang habang ya bana darah. Tapalakan di sini plester nang kaya nang bakas ditatak jua tak. Tampaiakan lawan bini. Nah, bujur sudah artinya di mana buang, di laut. Ya, ya jangan parak, jangan parak kan disambung pulang. Sudah. Karena yang nya kasasarikan nang bini ini gara-gara nyawarnya jadi unda mahajan sakit banar anak beranak ini. Nyawa nang nyamannya aja. Sudah banyak 40 hari. Pak Ismita, sudah beranak nih 40 hari, balalu ha mamanderi lawan abahnya. Abahnya aja. Adakah jar punggur-punggurnya? Mencari punggurnya. Mbah, mun urangnya kan ditatak, kalau tidak sorong jua nyuruh natak. Punggurnya nang dicari. Nang laki ini kada wani berdusta, bediam aja. Kada mamanderi napa-napa. Daripada berdusta ya kalau bediam. Kanapa hari hujan tangah malam pukul 2 itu miris atap. Ujar nang bini, coba pang ikam tu nah. Atap nang miris tu diurus, diurus ngaran urang rajinan bisa banar naik. Tu nah. Atap nang miris tu diurus, diurus ngaran urang rajinan bisa banar naik. Munnya kada bisa manaik-naik ini ngalih ya. Kada bisa manaik-naik ngalih. Manaiki bisa. Naik ke atas. Basalawar kada, batapih aja. Bah naik di atas mujurkan atap nang bini di bawah malihat lalu antoy, antoy. Jadi jar bini pukul 2 malam, tumbuh pulang, tumbuh pulang. Kaimungan tangah malam tumbuh pulang ya. Hanya tumbuh, dipacul sih di plasternya. Itu judul kisah itu, setiap urang panyarikan pasti penyesalan. Kisahnya ya nih. Bagara-gara sarik lawan laki menyesal mencari punggurnya. Untung si laki tadi jadi hadam. Iya kah? Urang jadi hadam pintar. Dapatnya makanan nih. Plester banar aja alatnya. Tarik ke sebelah sini ke belakang. Lawan bigi-biginya. Pasang plester sementara aja. Bah, kada kawa ya. Jangan patah. Pagat minta. Ingganan, ingganan bakoreng sedikit gin kada hakun senjata nuklir. Gampang nuklir. Pina tawadu banar lah. Padahal sasak langgar ni lah gawiannya aja bakasnya. Pina tawadu banar tuh, pina kalau dilihat tunduknya tuh wali ganal dah. Soalnya sasak dunia gara-gara inya aja bakasnya. Wa min samarati dzakar. Nih, jadi kita nih kulelo, kulelo membaca kitab berpenerangan agama nih, melaksanakan suruh tapi Tuhan jua nang menolongnya. Amun Tuhan kada menolong, muntungku kada kawa bapander sabigi huruf. Jadi sambil bebacaan, sambil merasakan pertolongan Allah. Di sanalah kita dapat surga di dalam hati. Kita, namun tidak baca kitab itu, apalagi awak nang kasing guringan ini nah, sakit pinggang nah, kada ada kisah tu pang, bilang tabalik aja mata lawan murid. Muntung bamamai aja kan. Tapi urang lah ingatakan tulungan Tuhan ini nah. Sakit garing kada guring. Ya takawa aja beloco-loco, bakisah ami dan sebagainya. Kalau Tuhan menolong, nang menolong ni Allah. Ya kan nang menolong ni misalnya ada bedok, kada sabarapa. Jin pang. Ni Allah nang menolong Allah. Illa billah. La haula wala quwata illa billah. Ada gampangan al-aliyyil azim. Pulang. Maka dikata ini khitab taklif, artinya suruhan Tuhan tah nang wajib digawi. Kedua, menentukan sabab atau syarat atau mani. Ini bahasa urang usul fikih. Maka itu dikata khitabul wad'i, yakni ditaruh oleh Allah Ta'ala akan hukum itu. Tuhan nang manaruh hukum itu, ya kan, ini halal, ini haram, ini sah, ini batal. Tuhan nang manaruhnya itu. Maka terbahagi hukum syarak dengan dua makna di atas ini tadi atas tujuh bahagian yang tersebut di bawah ini. Nang tujuh ini hukum syariat nang maandaknya Allah. Napa? Pertama, wajib pada syariat, bukan wajib pada akal. Wajib pada syariat artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakannya dan dapat dosa jika ditinggalakannya adanya. Contoh, duduk di majelis ilmu agama hukumnya wajib pada syariat. Bapahala nang duduk di sana, badosa nang kada umpat datang. Jadi lamun ikam datang hari ini, ikam bapahala. Anak ikam lawan minantu ikam lawan ipar marwai ikam kada hadir, inya badosa. Gurunya hadir, bapahala. Mintuha sidin lawan ipar kada umpat datang, badosa. Itu nang parak-parak aja misalnya, contohnya, jadi nyaman tahu siapa nang bapahala, siapa nang badosa di rumah tangga. Nang kadua, hukum syariat diberi nama sunnat. Artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakannya dan tiada dapat dosa jika ditinggalkannya, seperti bersodakoh nang sunat. Ya kan? Apabila kita bersodakoh nang sunat, nah, maka kita dapat pahala. Apabila kita kada bersodakoh nang sunat, kada dapat dosa jua. Paham kan? Nah, itu. Nang katiga, haram, artinya barang yang dapat dosa jika dikerjakannya, seperti riba tadi, renta, bunga, badusta tadi, nyalahi janji tadi. Dan dapat pahala jika ditinggalkannya. Lamun urangnya kada wani badusta, kada wani manyalahi janji, kada wani mangarjaakan rentan dan bunga, samata-mata karena takutan lawan Allah Ta'ala, maka nang maninggalakan nang haram karena Allah itu dapat pahala. Nah, tapi nang banyak dere, urang maninggalakan nang haram bukan karena Allah. Kenapa nyawa jadi kada umpat lagi, jar? Badadu. Nah, pamintuha unda sarik banar. Jadi ngarannya maninggalakan badadu, takutan lawan mintuha. Iya, nang ujar si Kamar, nang palawak itu, Kamar nang tukang lawak. Takwa, mangarja perintah Allah dan menjauhi suruhan, apa, mangarja suruhnya dan menjauhi larangannya. Jangan seperti orang sekarang, jaya. Takwa, takut sama mertua. Wahini urang-urang penceramah-penceramah tu bisa berataan, palawak jadi penceramah wahini. Nah, kada gampangan. Dakwah di dalam joget. Nah, kalau sudah berdakwah sambil berjoget, itu ngarannya ulama dajjal. Mbah inya badakwah sambil no, nang mandangarakannya no, no. Nah, itu dajjal baikung bujur-bujur nah. Mun urang katuju lawan dajjal, bubuhan dajjal ngarannya. Itu panyabab sagala macam nang tanah longsor, tanah longor, tanah macam-macam. Samunyaan maksiat dan dosa adalah panyababnya. Dangar jua kabarataan, maksiat dan dosa penyebab dari segala bala musibah. Siapa nang mengerjakan dosa, dia penyebab musibah turun di negara sini. Napa aja nang dosanya nang dikerjanya, tambah banyak nang mengerja maksiat, tambah banyak musibah. Kada gampangan. Menurut kabar jamaah tadi ada telepon, telepon ada dari Jakarta. Berapa ribu kah jar jamaah kita nang talantar di lapangan Saudi, kada kawa masuk ke Madinah, lurung darat kada kawa, lurung atas kada kawa. Tadi ada telepon dari rumah tangga Wapres nang menelpon. Wapres akan tulak hari Arba. Sakulawargaan, bini, anak, cucu, uma tulak, kada gampang labih 100. Dan sidin tulaknya nitu jadi tamu Allah, kada handak jadi tamu negara. Sampai Presiden Mekah menyiapakan gasan Hamjahas segala macam nang diperluakan, nang ngaran wakil presiden, kada hakun. Aku lebih memilih jadi tamu Allah daripada jadi tamu negara, jar sidin. Hari Arba jar tulak sana. Pas musim dingin ini lah. Musim dingin banyak nang keluar darah di hidung. Banyak nang keluar darah di pore-pore, artinya luang-luang bulu ini. Banyak nang sasak bahinak, banyak nang pulang darah baku, kadinginan darah baku. Jadi di Madinah sekian nang mati, di Makkah sekian nang kada hidup. Sama aja lah. Wukuf tahun ini Sanayan. Nah, itu. Kalau Sanayan tahun ini wukuf, menurut hitungan arwah Datu Haji Abdurrahman Tunggulirang, hitung lima, mulai Sanayan, hitung lima. Itu tahun nang akan datang wukufnya itu. Coba deh Sanayan. Sanayan, Salasa, Arba, Kamis, Jumat. Jadi tahun 2004 Jumat dah wukuf. Begitu pulang akan datang 2005, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Salasa. Salasa, Arba, Kamis, Jumat, Sabtu. Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Arba. Arba, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Ahad, Senin, Selasa, Arba, Kamis. Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Senin, Selasa, Arba, Kamis, Jumat pulang. Hitungan urang bahari. Urang bahari hitung sikap-sikap. Arba Kamis sebulan ja. Arba Kamis sebulan. Ayo tiga Arba berapa? 15. Tiga Kamis 15. Berapa jadinya? Ya sebulan. Arba Kamis sebulan. Macam apa ikam? Arba Kamis, Jumat tanggal 1 ja. Jumat Sabtu, Ahad tanggal 1. Urang bahari sikap banar mahisap urang bahari. Ingatakan lah ikam, jangan lupa lah ahli hisap semalam, ingat kisah ahli hisap. Pak Ismit belum mendangar nih. Ini kita cagarnya hari raya nang badaur pulang nih. Ada nang hari raya Salasa. Mantri Agama nang ngaran negara ampunnya, nang Mantri Agama ini kan negara. Kada mau inya sembarangan bapander, kumpulakannya nang ahli-ahli musyawarah mengenai masalah isbat tanggal 1 Julhijjah hari apa jua dikumpulakannya nih nang ahli-ahli falakiyah itu. Ya kan? Hanyar kena diumumakannya bahwasanya hari raya jatuh pada hari anu menurut putusan daripada ulama-ulama Islam nang ahli bidang situ. Makanya bungulan Menteri Agama. Jadi ujar Gus Dur, apabila hari raya Kemis, imamnya imam anu. Apabila Jumat, imamnya Syafi'i. Nang baalaya tadi, apabila hari Sabtu, imamnya Samudra. Ujar Gus Dur. Loco banar Gus Dur deh. Jadi ini nang apabila hari raya, hari Senayan, imamnya siapa kada tahu. Apabila Selasa, imamnya siapa kada tahu. Kita jangan ragu-ragu. Putusan daripada ulama se-Indonesia empat kali berturut-turut bahwa kita menurut apa nang diumumkan Menteri Agama, menghormat Menteri Agama. Ujarnya Menteri Agama hari anu kita umpat barataan. Lamunnya salah, Menteri Agama nang menanggung dosanya. Tanyaman mintu dah. Daripada nang maitung-itung sorang, ada urang nang ahli itung, umur 80, ahli hisab. Tapi manyanyarik gawian, lawan bini sarik, lawan anak sarik. Umur 80 sudah. Jadi ujar nang anak, daripada kita disariki sidin, ujar nang cucu, inggih, baik kawinakan aja sudah abah nih. Jadi mun sidin sarik, bini sidin aja disariki, kita lepas. Bujur jua lah. Hah? Ya lah. Nah, kawinakan ya. Tapi dipanderi dulu. Bah, kai. Nah, pian handak ulun kawinakan. Hanyar aja paham nyawa. Unda nang jadi pina bamamai-mamai ni kalu nitu nang iyanya. Kadada kawal hidup. Artinya kawal di waktu hidup. Tapi bah ai, tapi kaya nang mancariakan nang cucuk lawan pian jua umur 80 jua. Hiih, musti aja. Amun nang anum bagigi kena, ngalih urusannya. Sakali sajakartaan Pak Ismit ai mancariakan nang umur 80 kada dapat. Mati barataan. Pada lapor ya, anu bah ai, anu kaya kadada nang umur 80 mati barataan. Macam apa pian? Unda ni kan ahli hisab. Cariakan nang umur 24 ikung, 20 kali 4 berapa? Hah? 80 lo? Nah, itu. Jadi urang ahli hisab kaitunya bisa bapintar-pintar kaitu tuh, Pak. Kalau Nabi lain, fa in ghumma alaikum fa akmilu apa iddata Sya'ban 30. Apabila bulan timbul tapi kada kawa dilihat oleh mata telanjang, wajib 30 Sya'ban sampurnaakan. Kada nang mintu tah, bila timbul bulan biar kada dilihat, kasi kada mau. Model nang tadi jua, bapadah ada aja kada asi ja ami, handak mangacak dulu. Kan lamun tu ragu-ragu kalo, sekira yakin, nah, nang sebutingnya ada kalo kisah, supaya yakin semalam. Urang bajalan malam, Pak Ismita, malamnya salau, salau. Malamnya salau, salau. Jadi kada tapi tarang bulan, bajalan sekali di hadapan ada satuyuk, ragu-ragu di hati. Nangapa ini? Tahi kah kada kah? Supaya jangan ragu-ragu, diculit lawan tangan. Baculit lawan tangan, diandak ka ilat. Yakin tahi jua. Sakalinya katahuan urang banyak manculit tahi. Makan, lo baucap ai indah supan. Untung kada tajajak. Untung kada tajajak, tapi tamakan. Coba bapikir-pikir, lamunnya tajajak kan dibasuh kawa aja, lamun tamakan ni dimapa lagi? Untung ja. Ada harapan untung tamakan. Nah, jadi dasarnya maninggalakan nang haram karena takutan lawan Tuhan, bukan apa-apa kada. Kanapa nyawa aja jadi ampih sudah ka berapa? 18 kan itu? Hah? Pembatuan kah? Kanapa jadi ampih? Unda sudah tuha. Kan karena tuha, karena tuha. Ada di sini kada karena takut pada Allah. Nang dapat pahala maninggalakan dosa samata-mata dorongan takutan lawan Allah. Dimapa handak takutan lawan Allah? Lamun kita kada tahu di Allah, kada mangaji makrifat, macam apa handak takut? Makruh, ini nang keempat. Barang yang tiada dapat dosa jika dikerjakannya, tapi dibenci oleh Allah, dan dapat pahala jika ditinggalkannya, tapi dengan karena Allah Ta'ala. Nah, itu, ya kan? Jadi, wa fa'ilul makruhi la yu'adzabu. Urang nang mangarjakan makruh, kada disiksa. Jadi, jangan mambicarakan. Ada urang misalnya makan acan, jangan dibicarakan. Bah, itu makruh jar. Makruh jar. Kada usah, inya kada disiksa Tuhan jua. Urang nang mangarja makruh kada disiksa Tuhan. Paham lah? Hah? Acan. Tahu lo acan? Nah. Baunya aja gini, mun ada di higa sini nang mambanam, nang di langgar sini salismaan barata. Mubah artinya harus, maka syarak pada syarak, yaitu barang yang tiada dapat pahala jika dikerjakannya atau ditinggalkannya, dan tiada dosa jika dikerjakannya atau ditinggalkannya adanya. Ini setiap barang nang hukumnya harus, mangarja lawan maninggalakan kadada rugi, kadada untungnya, sama aja. Ya kan? Sama aja, harus aja. Harus nang bahasa kita lah, namun harus bahasa pemerintah, wajib dah, harus, ya, artinya mesti digawi. Sahih, artinya barang yang ada lengkap padanya segala syaratnya dan segala rukunnya adanya. Nah, seperti urang dalam mengaji lawan guru, ini masalah agama. Syaratnya dan rukunnya mengaji itu yaitu baadab lawan paguruan. Itu aja terserah nang karingkasannya, baadab lawan paguruan tu baadab. Baadab lawan paguruan tu baadab. Nang kabanyakannya urang kada alim karena syaratnya, rukunnya, atau adabnya katinggalan. Katinggalan adab. Ya kahandak balayar, bapadah dulu. Ah, salah bapadah aja, minta izin. Minta izin dulu, handak balayar tu minta izin dulu. Itu adabnya. Ini sampat paguruan mencari, mana si anu jar? Sabulan sudah kada melihat. Ah, pian kada tahu aja. Iya, jadi batakun. Napa garang? Inya kawin pulang. Itu kok. Banyak daur bini nang ada. Nang ada ada daur. Kamana bukahnya? Kayah guru. Jadi jar guru, nyawa nini manambah repot unda. Batakan nang nyamannya. Utuh Longor, nyawa sarongonan. Nah, itu nang jadi kada alim tanang itu. Ya katidak kan pelajaran ini sama, baimbay berataan, jamnya sama, loconya sama. Kanapa jadi nang alimnya bapalih? Karena adab kada dilaksanakan. Batil artinya barang yang kurang syaratnya atau kurang rukunnya, seperti sumbahyang kada batumakninah, atau seperti membaca Fatihah tapi kahada batajwid. Nah, ini. Kurang syarat atau kurang rukun lah, jadinya kada sah. Labihan kan? Labihan kada sah jua. Ini kan masalahnya kurang lah. Labihan sama ya. Hah? Ada kalu jar kisah Sarawin kamatian mintuha. Suruh urang inya nyumbahyangakan mintuha kalu tah. Bah nang lain aja jar, surung repot. Ujar nang lain, aku kada, ikam nang afdol sebab parak minantu sidin. Ayu eh, maju eh, jar nang lain ni sudah maratakan saf barataan. Halas, jar nang lain aja tuntung selesai. Napa ada Sarawin mulai ya. Allahu Akbar, baca Fatihah. Baca Fatihah, baca ayat. Pas tuntung baca ayat, ruku. Daur makmum barataan. Kanapa baayat, kanapa ruku, iktidal, sujud. Dua rakaatnya sampai batahiyat. Ujar nang lain, kanapa nyawa Rawin jadi kaya ini? Urang nyumbahyangakan urang mati kan ada kaya itu. Angkat takbir ja empat kali, doa, Fatihah, salawat, doa dua kali ya lah. Nang ketiga keempat ini kanapa jadi baayat? Nah, ini kan istimewa, ini mintuha unda. Bongol jua. Itu labihan ngarannya. Kalau ya batakun kena jar, di sini kan bacaannya kurang syarat, kurang rukun, mun labihan batal jua. Napa misalnya? Ya nang Sarawin. Labihan ngarannya. Baayat, baruku, baitidal. Nyumbahyangakan mintuha mati. Artinya napa? Rugi bisi minantu nang bungul. Sorang mintuha mati, minantu kada umpat nyumbayangakan. Am, maka kam manyesal. Urang mamilih minantu nang sanggup mamandii, mangapan, manyumbahyangakan, manalakinakan, nah, mantahlilakan. Lawan mintuha itu nang dipilih. Nah, kaya Guru Usop. Mun takana sugih banar aja. Sakali disuruh nyumbayangakan mintuha baayat, baruku, baitidal, tah, sakit pada kaya. Banyaknya pondokan nang alim-alim. Nah, ini payu pondokan cairnya. Bisa batuha acil gitu nih. Ai baanum. Sian. Aja pondokan ikam sabar-sabar aja. Paling tahun ini kan rambu buruk, tahun dudi hancur lalu. Handak kawin, nukar kitab aja gin bautang. Sian pondokan. Hukum adi. Nah, artinya hukum adat yaitu menetapkan sesuatu barang bagi suatu barang atau menafikan sesuatu barang pada suatu barang dengan lantaran baulang-ulang serta soh bersalahan dan juga dengan tiada memberi bekas salah satu itu pada yang lain. Jadi, dengan hukum adat, menetapkan sesuatu kepada sesuatu nang lain atau menafiakan sesuatu kepada sesuatu yang lain. Sababnya bisa diulang-ulang, bisa dicoba dua kali, tapi bisa basasalahan. Dan andai kata kada basalahan, itu bukan sesuatu itu nang memberi bekas. Kita ambil contoh sebuting. Lapar. Lalu dibawa makan, hilang si lapar tadi. Sekali sudah. Lapar pulang. Bawa makan, hilang pulang. Nah, menurut hukum adat, setiap urang lapar dibawa makan, hilang laparnya. Menurut adat. Tapi bukan si nasi nang mahilangakan lapar. Nya kada memberi bekas jua nasi nita. Tahu kada? Nah, itu nang dijaga nininya leh. Nang dijaga, jar, kanyang parut unda aja, dua piring pang. Jaka sapiring aja, entah kada kanyang. Ham, kalu nasi nang dua piring ini itu nang marusak itikat. Nang jadi rusak itikat, kalu sapiring nasi ini itu nang manganyani, padahal inya kada bari bakas. Dan bisa aja basalahan, urang kada makan, kada lapar. Nang makan aja kasingkanyangan ada jua. Basahabat napa? Naga. Itu misalnya aja lah makan. Nang kadua obat, dara. Obat biasa apabila urang misalnya sakit kepala, dimakani Panadol. Baik, misalnya sakit pulang kapala, makani Panadol, baik pulang, nah, dua kali dicoba sudah. Ya kah? Menurut hukum adat, apabila kapala sakit, makani Panadol, baik. Tapi bukan si Panadol nang mambaikakan. Allah jua, cuma adat banar aja. Dan bisa kada baobatan baik. Bisa jua dimakani Panadol bangat sakitnya. Nah, itu ngarannya gin adat. Nah, jadi pabila ikam tahu nang ngaran adat, nang kaya itulah sudah adat. Nang ngaran adat dah kaya itu. Adatnya banar aja. Pabila baheraan, lalu baras disanga bakakaringan aja. Disanga karing-karing baras itu, jangan baminyak manyanganya. Nah, itu hanya ditutuk, tutuk, tutuk, tutuk. Lalu di apanya, di anu lawan sapu tangan, ditapis, buati gula. Ya banar kupi kalu, tapi harum. Kinum makan nang biasa urang baheraan kananak kah, urang tuha kah. Ampih baheraan kantal tadi. Itu menurut adat. Bukan si baras nih. Itu kada. Tuhan jua nang membaikakan. Bisa jua Banjar Kinum itu banget beheraannya. Bisa jua. Ada jua pulang nang obatnya. Anu, bukan gitu orang kan ada napa-napa itu. Aspirin, ya kalo. Ada napa-napa lagi nih. Ada nih, anu, Biargin, Novalgin, apa macam. Ada nih Biargin. Obatnya Biargin. Artinya dibiarakan aja. Mun ayam tagaring, kada usah disuntik, ambilakan lading gin. Ranai. Han adat tadi pang haus banar, kaya aku nah haus banar. Nya orang pembeda penyakit gagal ginjal nang hausnya itu luar biasa. Luar biasa ikam munnya merasa haus banar. Maka kada boleh meminum, minum banyu waktu hendak makan obat, minum. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. رب احينا شاكرين، توفنا مسلمين، وابعث من الآمنين في زمرة السابقين. يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصراف وحان حين الحمام وازداد رشح الجبين. يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل الكرام والصحب والتابعين. يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم آت أنفسنا تقواها، اللهم آت أنفسنا تقواها، اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الله. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول وتمام الوصول المحمود وإلى حضرة سيدنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وأهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين من العلماء والأولياء والصالحين، خصوصا إلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كرم طيب، الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، وجميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. على هذه النية وعلى كل ما نوى بصلاة الصلاة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، لنا كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين، وقال رضي الله عنه. Kebenaran sesuatu barang. Ini arti daripada kata-kata dalil. Dalil bahasa Arab. Sesuatu barang yang menunjuki kebenaran sesuatu barang nang lain. Kebenaran sesuatu itu karena ada yang menunjuki. Kita membicarakan masalah ma'rifat. Pertama, jazam. Kedua, cocok dengan yang sebenarnya. Tiga, dalilnya ada. Jazam menghilangkan ragu-ragu, termasuk sangka. Benar menghilangkan yang batal. Dalil menghilangkan akan taklid nang batal. Kalau cukup tiga ini. Pertama, jazam, tajak sabakas, bahasa Banjarnya. Nang kadua, kayakinan itu bujur. Nomor tiga, ada dalilnya. Maka itulah yang disebut ma'rifat. Jadi kalau ma'rifat kepada Allah, pertama kita yakin akan Allah. Dan dua, keyakinan kita itu kada tasalah. Seperti Tuhan bersifat iradat, dan iradatnya itu lurus. Itu bujur kah? Lamun Tuhan bersifat iradat, tapi iradatnya masih kawa orang lain malamahkan, kawa nang lain mahalangi, itu salah. Semua iradat Allah kada kawa dihalangi. Pabila sidin menghendaki, jadi. La mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta. Mun sidin handak mambari, nang lain kada kawa handak manangati. Ada urang lagi dalam parut dikahandaki Tuhan manjadi khalifah Rasulullah. Kaya paguruan Batu Kalampayan, Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Mulai dalam parut sudah dibari titel wali kutub. Kada kawa nang lain mahalanginya. Sebab iradat Tuhan itu lurus. Kemudian Musa Samiri, seumuran inya itu di higa Jibril alaihissalam. Makan sama Jibril. Maksudnya inya nang makan, Jibril kada. Minum mintu jua. Haraguan Jibril. Jibril itu presiden seluruh malaikat. Malaikat Tuhan itu banyak, ada ruhaniyun, ada karubiyun, ada muqarrabun, ada katibun, ada hafazah, macam-macam. Nang hitungan malaikat itu kadada nang tahunya kecuali Allah Rabbul Alamin. Dalil dalam Al-Quran, "Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu." Kepalanya Jibril alaihissalam. Ada bisi asuhan, ngarannya Musa Samiri, asuhan bagi Jibril. Namun Tuhan kada menghendaki si Musa ini menjadi orang soleh, tapi memang sudah takdir dari Allah menjadi munafik, maka dia tetap munafik walaupun di rumah Jibril. Umpama berumah Jibril, ya memang udah luput kada mau kena, kena kada mau luput. Wala mu'tiya lima mana'ta. Hah? Kalau orang pangkatnya tinggi, jenderal, di atas daripada mayjin, di atas daripada letjin, letjin, letnan jenderal, mayjin, mayor jenderal, lalu jenderal. Seberataan apabila inya ada nang ini, oh, lu berdiri aja berataan ke jenderal ada, letnan jenderal, mayor jenderal. Abahnya lalu. Jar abah, kenapa kada ngasang tugas? Kalau begaduh. Aturannya lah, lamun sudah di higa pang jaga hebat banar nih Jibril, aturannya kan kada batahan pang. Jibril membawa wahyu, aturannya alim banar Musa Samiri ini. Siang malam lawan nang membawa wahyu kada gampang. Siang malam, ya tamunafik, han. Inya nang ngaran Tuhan kada mahandaki. Nabi Musa bin Imran alaihi salam mulai lagi kanak-kanak sudah di rumahnya Fir'aun. Ini anak asuh Fir'aun. Makan di rumah Fir'aun, minum guring di rumah Fir'aun. Tapi kahandak Tuhan lulus menjadi rasul dan nabi. Pahlawan lagi. Bosnya aja Fir'aun dihanggus di Nabi Musa lagi halus, tabarubut janggut Fir'aun. Maaf di sini kalau ada nang bejanggut lah. Aku kada menyindir ikam, kada. Cuma nang aku sampaikan ini disesuaikan. Kalau Martapura ini memang urangnya bejanggut, bejanggut berataan. Lamun artinya nang di Makkah sana, kita terpaksa bejanggut karena Usama bin Laden. Nang di bawah aja gin jangan sampai bejanggut. Lalakian harus dipotong, dihandaki, atawa digundul. Mun babinian itu dicabut. Ujar istilahku hari Sabtu tu diberubut. Sebab agama Islam agama suci dan bersih. Munnya pina bagodek, basesengot, bajanggut, pina kada bagus, pina rigat, rambut pulang kada taatur, nang kaya urang di hutan kadada tukang gunting. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah cinta nang bagus. Cuma perasanya bagus, nang janggut tah. Ujarnya urang Jakarta, urang Betawi, bujar. Tahu kah bujar? Bulunya jarang. Ujar urang Betawi, manje. Apa makna manje? Mandi jarang sekali. Seminggu sekali amun mandi, maaf, katiak beheruk. Sini kada ada pang nang bebau nah, cuma kaciuman. Gigi palsu nitu nah dipacul, imbah tuntung makan disikat, dibarasihi nang bakas makanan di situ nah, gigi palsu. Bebau banar nang itu. Mun handak guring pacul basuh, bari basuh buat dalam cangkir, buat di banyu hangat, tutupi. Kena bisukan handak mamakan, hanyar dipasang. Lamun siang malam kasing paculan, ya Allah, nang mancium urang inya tak tahu-tahu. Maaflah, sebab di sini kadada urang gigi palsu. Ini memadahkan banar ya, agama itu bersih dan harum. Kadada soal bau, kadada. Harum. Kalau nang bini taharum, nang laki harum, iya tak saban tahun batasmiah. Itu disebabkan ada mempunyai sifat dua-duanya laki istri itu sifat benci. Ujar urang Betawi, benci itu benar-benar cinta. Kalau Tuhan menghendaki jadi khalifah Nabi, nang lain kada kawa menghalangi. Mun maksud unda semalam jar nyawa ni jadi pegawai. Sekalinya jadi ulama, kada kawa pang. Biar sakulawargaan handak menjadiakan pegawai kada mau jadi. Nang jadi itu anggih Tuhan. Jadi ingatakan pa ikam ta. Kalau pang karena unda behimat bersungguh-sungguh nuntut ilmu dan menghafal dan menulis, belajar jadi unda ulama, kada mintu, kada. Kada. Nang sabanarnya iradat Tuhan sudah jadi kaya itu. Sugih mintu jua. Tuhan mahandaki inya sugih, lalu banyak duit. Jaka kahandak manusia sugih itu barataan adalah handak susah. Maulah susah? Kada mau. Kada mau. Cuma lamun handak sugih itu bujur-bujur lurungnya. Itu banar ah. Jangan lurungnya luput, handak sugih lurungnya luput. Bacacuntan sakalinya handak sugih. Inya setiap jamban pasti akan terjadi baunya keciuman, bujur kah? Di balakang rumah almarhum Guru Semen tu kan jamban batutup barataan. Batutup rapi jamban, tapi pabila musim banyu dalam dibuka tutupnya, diharu jamban tadi, jadinya kaluaran larut. Nah, di situ jadi iwak-iwak papuyu tu lamak-lamak karena makanannya cukup gizi, karagi 41. Kada bagus, pasti akan kaluar jua kaciuman. Bujur kada? Pes, ya. Nah, ujar kawal di higa. Napa? Kantut. Kada tahu nama kantut nih, padahal bau banar, bau pahit. Kada tahu, iya banar urang wali aja. Artinya musyahadahnya harat banar, padahal inya nama kantut. Jadi, iya, lalu ada pertanyaan, apakah ya sesuatu nang mendapat gaur, nang kahilangan sunyi? Aturannya kan nang kahilangan nang gaur, kalau lapor kamari, lapor kamari, minta umumakan di langgar, di masjid, bahwa unda kahilangan dompet, isinya adalah SIM dan macam-macam, ya kan? Ini kada, nang kahilangan sunyi, nang mendapat nang gaur. Sekali jawabannya kantut. Nang bakantut ranai, nang mencium makam gaur. Pasti keciuman mana. Nang mamadahakan intan 66 karat itu adalah Guru Ijai umpat katahuan jua. Sekalinya menjual paguruan. Lalu banyak nang handak menjualakan ampun guru, Pak. Padahal kada, iya kaju aja lemah. Ya kalau ada nang sampai 200-300 juta maongkosi membawa ke situ kemari, sangkan abah ampunnya, sekalinya andut. Andut itu kalau ikam datunya dusta. Dusta bin anu bin anu bin andut. Kasian. Hah? Ngaran bajual paguruan tu bisa banar. Maka payu. Katahuan urang jua pahabisannya. Katahuan urang jua pahabisannya. Tahuan urang jua. Nang bahwa badusta aja. Durian pang. Ikam makan durian, sunyi tengah malam. Kada kawa ai badiam. Banyak kena bariga atau menguap. Wah. Ketahuan oleh bini makan durian tadi lah. Baunya ada. Bujur kada? Hah? Jadi nang bagus kaciuman jua, nang kada bagus kaciuman jua. Kada kawa disambunyiakan. Di dunia aja kan. Nah, kalau di akhirat nanti nang di dalam hati kita keluar menjadi muha. Oleh sebab itu, kalau hatinya bagus, muhanya putih. Kalau hatinya kotor, muhanya hirang. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Hati akan keluar mulai dikubur sampai ke padang mahsyar. Apabila bersih hatinya, putih rupa muhanya. Apabila hirang hatinya, maka hitam muhanya. Apabila putih, surga. Apabila hirang, neraka. Jadi urang nang kada jazam di hatinya, kada muafakat dengan hak di hatinya, kada punya dalil di hatinya, maka muhanya akan hitam mulai keluar di kubur, tanda akan masuk neraka. Oleh sebab itu diwajibakan kita membersihkan iktikad. Jangan iktikad kita itu kotor. Jangan tasawuf kotor. Sudah jua dipadahakan bid'ah-bid'ah kada mengerti jua, kotor pulang. Nang sasat-sasat itu kotor. Baik ilmu makrifat nang sasat itu kotor. Baik akhlak atau tasawuf nang sasat kotor. Seperti dikatakan, napa pang unda ni di kampung ni jar mangganapi banar aja. Jadi ujar nang anak cucu, mangganapi napa kai? Tuhan kan 99 kalu namanya. Inggih kai ai, nah unda ini nang ka-100. Jadi mangganapi. Maka banyak muridnya dari pegawai-pegawai banyak mengaji nang sasat, nang napa disebut tadi? Nang kotor nitu. Ada lagi urang nang sekolah agama, kemudian dulak rupanya sekolah agama lalu badagang, dilanjur Tuhan sugih, lalu baucap, di rumah unda banyak kitab, mun nyawa handak ambil ja. Napa ada kitab nitu? Kertas banar aja. Mahinaakan kitab agama, murtad. Coba dirasa-rasa muntung kah kalu pernah saumur hidup bapander kaya itu. Ini akibat urang nang mautamaakan dunia dari ilmu. Asalnya mamingkuti kitab, sakarang mamingkuti buku tulisan dagang. Sahingga unda banyak kitab di rumah, mun handak nyawa maambil, ambil aja. Napa ada kitab nitu? Kartas. Mahinakan kada? Beh, guru nitu ja wali napa? Kadada karamatnya. Mahinakan kada? Bahwa ini kadada wali lagi jar. Buktinya, situ kemarin unda minta doakan kadada nang kabulnya. Mahinakan kada? Wahini ja kadada lagi wali. Buktinya minyak larang. Tarif dasar telepon larang. Napa sabuting lagi nang larang? Listrik larang. Itu buktinya wali kadada lagi wahini jar. Oh, kanapa dilibat-libatakan? Urang wali itu kadanya urusan listrik pang lawan minyak, lawan telepon kada urusan. Itu minyak nitu urusannya napa tu ngarannya, rajin bamotor tu? Apa Cina? Nah, apa Cina? Stamina, ya, stamina. Stamina naik sekarang. Stamina jua kabupaten. Wah, nah lah salah ulun, maaf. Pertamina, ujar bupati. Nang nyaman banar tu lah, mulai di Ulu Sungai, Pertamina tu bejalan motornya sampai di manakah singgah dulu, buka kerannya, dijual barang ke 50 belek. Di lurung nah, miris. Oh, sampai ke situ sini bapander jar. Aku tahu ai. Ngaran gawian urang nang sekolahnya kada asal madrasah, pabila dasar sekolah bukan madrasah, maka tidak ada iman. Karena iman itu tanda-tandanya iman membesarkan Allah. Tanda membesarkan Allah, takutan lawan Allah. Adapun Islam menjunjung tinggi segala perintah Allah. Ditinggiakan perintah Allah tu, ditinggiakan. Kanapa jadi menjunjung tinggi-tinggi perintah Allah? Karena inya takutan lawan Allah. Kanapa jadi takutan? Karena inya percaya nang Allah Maha Besar. Itu susunannya. Oleh sebab itu dalam Quran itu kalau urang hanya baiman banar aja kada salamat. Musti ada wa amila shalihan, musti ada wa amilus shalihat. Pasti ada nih. Amanu wa amilus shalihat. Amanu wa kanu yattaqun. Jadi ujar guru, buktinya iman nang bujur, amalnya sholih. Mun mangaku bunyi harat, tasawuf, sumbayang kada lagi. Iyalah, itu lain. Bunyinya aja baiman nang kuat banar. Unda ja lamun Nur Muhammad nitu ja di dalam kantong unda ja. Ujar kawal, dimapa mun Nur Muhammad dalam kantong tu, dimapa? Eh, datangi kena malam nyawa jar pukul 2, bawa lapat nang panas-panas lawan magrinya. Datang ya kawal, bawa lapat tengah malam. Ya kita mulai bapander ja. Ini kada kawa tanya nih. Mun di tengah urang beranak mamandernya ini kada kawa. Lalu membuka ya polpen. Napa nang nyawa lihat ja di polpen ini? Kada usah batakun, pian aja bapander, ini tengah malam sudah. Eh, kita makan lapat dulu jar, kena dingin. Habis lapat talu buku. Handak dapat makrifat, makan lapat banyak banar nya mau pang. Gitu urang saraba sedikit, makan sedikit, minum sedikit, pander sedikit, gaul sedikit. Itu gitu urang. Ini mun nang makan gancang, minum gancang, bapacahan cangkir pikir. Habis piringnya lawan cangkirnya dimakan jua, diulah keropok. Bacaannya ikam mun handak mamakan cangkir ini, lah ikam makan lawan piringnya ini jadi keropok, bacaannya sedikit banar. Ya Malika, ya Maliku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Makan aja ikam daging silat, kanapakah hancur jadi keropok. Ya Malika, ya Maliku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di Quran kadada. Lamun handak nih Guru Usop lawan Guru Masdar badiri badaduan tu nah. di atas surat kabar salambar. Surat kabar tu nah salambar Banjarmasin Sop. Kenapa, Bupati? Pos lah, ya pos, bukan sop. Karena ulun handak memakan nasi sop. Jadi keingatan tadi tersalah. Nah, Banjarmasin Pos. Nah, di sana ada gambar Guru Ijai lawan Sahril. Ingat kalau bahari? Hah? Guru Ijai memadahakan Sahril sangat jalin. Judulnya ya lah. Jadi istilah orang sepak bola nih, putaran pertama aku kada main, nang kedua, ketiga, sampai ke semifinal kada umpat. Limbah final kenapa aku nang diadu lawan Sahril? Ini ganjil dan ajaib. Makan ubat dulu lih. Paramisi lih. Nah. Banyu alih. Tungkat alih. Profesor tadi datang ke rumah. Profesor doktor datang ke rumah lawan ibu dokter nang ahli bedah lawan ibu dokter nang bercampur bisa tenaga dalam datang tadi ke rumah. Bulikan udah. Kada bamalam. Bismillahirrahmanirrahim. Ujar dokter, pian jangan minum banyu kecuali imbah makan obat minum banyu, imbah makan nasi minum banyu. Lain pada itu kada usah. Biar nang kaya apa hausnya, nang kaya apa dahaganya, jangan pian minum banyu. Kasian jantung pian kena gini. Bangkak amun kebanyakan minum banyu. Handak dijawab, asa ngalih jua orang profesor. Sorong es nyiur. Kada kawa apa lain. Lain lalawannya badiam ya dah. Handak aja pang menjawab. Bimba ya. Mun minum banyu tiga tiguk aja sama-sama supaya merasakan sama-sama ya lah. Hah? Kaya DPR MPR kah? Ya lah. Mun handak sama-sama lawan rakyat, ya lah, berjalan batis. Mun inya bermercedes, kita anu makai bajai kada sama, kada marasanya kasakitan kita. Ikam aja nih, nang kadada penyakit ginjal kada marasa, nang kaya apa abah ginjalnya sakit merantan, dicucuk pulang lawan jarum nang ganal seminggu dua kali, 5 jam batilantangan. Mun kada marasa kada tahu. Man lam yajuk lam yadri. Amun kada tarujuk kada tahu diri. Pander alih. Sakali Nabi Musa nitu jadi rasul, jadi nabi. Gancang pulang janggut Fir'aun dihanggus sidin padahal lagi kanak-kanak. Main-main tu nah. Balum badiri lagi, hanya nang duduk-duduk aja. Nabi Musa melihat janggutnya, jadi pulai sidin, hanggus sidin, habis teberubut. Ujarnya Fir'aun, "Bunuh! Hei, gojoal!" Ya kan ada alkohol, ada al-banjari, ada al-gojo, al-jola, ada al-bunga. Ujar Siti Asia, bininya, bini Fir'aun, "Jangan dibunuh. Ampun, tuanku. Ini anak-anak, nya kada baakal. Soal janggut tumbuh aja pulang. Oke, ujar Fir'aun. Mudah. Kenapa Fir'aun pulang? Duduk di atas kursi kerajaan mengetek. Jaka urang Banjar nang sombong taduduk napa basila panggung. Nah, betengko pulang. Ya kalau urang nang jago-jago tu kan basila panggung duduk betengko pulang. Kupiah tahalang. Hah, sesengot iya banar Pak Raden. Ya Allah. Nah. Kadada senyum. Kayak malaikat neraka aja. Dada babulu, tangan babulu, burit babulu, sugih bulu, jagal. Rahatan duduk mengetek, Nabi Musa baparak sambil bakarau. Barabah Nabi Musa, tinjak sidin. Anu nih, kursi tu, batis kursi tu ditinjak sidin sebelah batis aja patah. Gugur mentabal Fir'aun. Eh, algojo, bunuh. Ni jia urang nang cagar meruntuh kerajaan unda. Ujar Siti Asiah. Ampun, Tuan. Ini anak kita ini pinanya pahlawan. Nah, ikam kan seseorang raja besar. Mau mendangarakan si Fir'aun. Lamun urang raja besar biasanya banyak nang hiri. Nang hiri itu biasanya memusuhi. Nang memusuhi itu handak menyakiti. Tatkala ada urang menyerang ikam, kada usah ikam menghadapinya. Surung anak kita ini sebab inya jagau, lagi halus gin lah jagau. Bujur juga ya, ujarnya si Fir'aun. Bujur juga ya. Nah, itu kada nang betul juga, kada bujur juga ya. Kada jadi pulang. Kada jadi pulang. Hah? Jadi kalau misalnya ikam lah, guru ikam bakaramat, kai ikam bakaramat, abah ikam bakaramat, marina bakaramat, dangsanak bakaramat, uma bakaramat, lalu ikam bakaramat jua, kada tantu nang ai. Kada tantu. Malah nang kita lihat terjadi itu abahnya bakaramat, anaknya semunyaan bakarmi. Bujur kada? Inya pabilanya dikahandaki Tuhan jadi, amunnya kada, luput. Masya Allah kana, wa ma lam yasha lam yakun. Han, sabuting ini aja lah dulu. Hati kita bersih. Dalam melihat urang sugih kita kada bahiri. Melihat urang bapangkat kita kada hiri. Melihat urang sehat kada hiri. Karena memang sudah nang kaya itu Tuhan mahandakinya. Saurang dikahandakinya nang sabaliknya, bapangkat kada, takana urang bawahan, diinjak oleh urang Astambul. Kan kita ni kan urang di bawah, nang ngaran dihinjik urang ni sudah lawas banar. Limbahnya cagar ada bakalahi kita surung urang. Ya kada? Coba takunin kupiah-kupiah kuning ni. Ada kalu kupiah kuning ni sebahagian. Pian bahari kan pajuang kalo. Kan? Wahini di kubur-kuburan tu nah ada. Pabila kubur tu nah ada. Anu, bendera merah putih pajuang. Aku ke kubur-kubur, mati, kenapa pulang merah putih di kubur? Isi tanda pajuang kalinya. Pajuang, Guru Muhdar kada ada merah putih, padahal pajuang jua. Bisa marabut anu senjata di tangan musuh. Tah? Guru Muhdar tu bisa marabut di senjata di tangan musuh. Wani kalu Guru Muhdar tu. Mun kita wahini napa? Melihat musuh aja kada. Hah? Kita wahini maambil kasugihannya banar. Urang bahari bah, kapan kada sumbahyang bakalahi. Yo. Arwah Hasan Basri, putra bujur-bujur dari Kalimantan Selatan. Limbah maninggal dunia dipatak urang sarongonan, bujur bundaran situ ya lah. Kalu pang dimakamakan di makam pahlawan. Urang lalu, lalu banar aja. Kalu pang singgah ya kau ujar di situ. Betebe barang dulu. Ini jenderal kita deh. Harang manyarah, waja sampai kaputing. Hasan Basri. Apa? Imam Bonjol. Napa lagi? Diponegoro. Saban tahun kalu Imam Bonjol dihauli, saban tahun Diponegoro dihauli, itu pajuang Islam nang marabut kemerdekaan di tangan penjajah. Nah. Jenderal Anang Yani itu di mana-mana dilestariakan, di jalanan-jalanan Anang Yani. Jenderal S. Dirman, ya Sudirman, kurus banar, batukan pulang urangnya, diasung pulang sambil memimpin perang. Jenderal Sudirman kurus, jaka kada kulit hilang tulang. Oh, takana kita jadi tukang masak saja di dapur umum tu nah, barat pada Mike Tyson awaknya. Jenderal S. Dirman kurus awak karena bujur-bujur berjuang dan berpikir untuk keselamatan dan kemerdekaan. Kenapa? Karena beliau menganggap Sudirman, Anang Yani, Pak Anang Hasan, Hasan Basri itu. Pak Kacil lah, urang Hulu Sungai lah. Pak Kacil Hasan, Kai Diponegoro, Kai Imam Bonjol. Karena sidin mangganang buntungnya supaya alif fathah a, alif kasrah i, alif dhammah u, a, i, u, supaya nang ini sampai hari kiamat ada pelajaran. Sidin handak menerusakan agama Islam. Jadi bajuang nang kaya itu. Jadi urang bahari nang diperjuangakan itu utuhnya agama Islam. Bukan memperjuangakan burit supaya jangan baalih duduk. Memperjuangakan kursi. Nah, lain sudah. Urang memperjuangkan agama, oleh sebab itu setiap orang nang Islam wajib memperjuangkan keislaman di mana inya berada dan apa pun gawiannya. Urang dagang memperjuangkan Islam di dagangnya situ. Urang sugih memperjuangkan Islam dengan hartanya. Urang susah memperjuangkan Islam dengan badannya, raganya. Urang alim dengan pelajaran pendidikannya. Babinian tukang masakakannya. Di parak sudah kita bahaul seseman. Ya lah, paguruan Datu Kalangkaya. Arba Dudi lah. Rasanya Arba Dudi 2 napa? Dzulhijjah. Insya Allah jam 9 mulai acara, mun aku turun kawa turun, mun kada nang lain. Nah, sekira kita nih makan barataan, bagaimana pikiran ikam? Masing-masing membawa rantang aja. Jadi barataan makan. Maukah? Kada nang balimbai aja datang nah. Banyak disuruhnya nasi bungkus 15 membawa bulik. Mapa handak cukup. Bunuh mana kita? Lima ikung misalnya manusia, seikung sapinya. Lamun urang lima, 500.000 berapa tak? 500.000 dibagi lima. Hah? Hah? No, 100.000 ikung sapi. Nya balima saikung. Ini ngarannya sapi guling. Maksudku kalinya manukar pang. Saikung sapi tenang mamakannya lima ikung manusia, igut saja sapinya situ, sapi guling. Kada jua mun cagar nang mahubungakan diri lawan waliullah, ya tanang ai, pelit jua, apik jua, aku kada kawa bapikir lagi. Kada kawa lagi aku bapikir, buntu utakku dah. Kadanya gasan sidin pang, gasan pahala inya jua. Man amila shalihan falinafsih. Siapa mangarja nang saleh seperti basadakah, gasan inya jua manfaatnya, kada ka urang lain. Nang gasan saurang jua maka kada hakun. Sadang kalu tah. Apalagi mun bapiring nang ai disurungi sapiring sorang, lawan piring-piringnya dibawa bulik. Sakali haul, sakali haul habis cangkir lawan piring. Jadi ujar anu panitia, panat iya. Ini apa? Ini panitia ni takutan ja kalau pina kada mayu makanan ja kok. Lagi kita sekolah bahari, sekolah anak naikan kelas, masing-masing membawa bawaan. Ya lah, masing-masing ada nang lapat, ada katupat, ada nasi bungkus, ada nasi apa? Napa ngarannya itu, pundut nasi. Ya Allah lah, intalu macam-macam iwak mah, ada nang iwak aruan, ada nang papuyu, ada sapat, masing-masing ada iwak paring. Jadi barataan makan. Kada batahan, kada makan lagi, nang balimbai ni, nang bisa nang, nah, jar. Gasan sorong jua dar, Allahu Akbar. Apalagi ujar Tuhan, "Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin." Pabila nyawa ikhlas manapakahakan, unda mangganti inya 10 dan labih gandanya, napa lagi? Mun ikam manukarakan sapi 20 ikung, baarti 100 juta. Tuhan bajanji minimal samiliar tahun itu dibalas Tuhan. Napa lagi? Takutan lah 100 juta. Mbah sudah manukar jam tangan, napa ngarannya itu, nang anu tuh? Nah, Rolex 200 juta. Rolex. Ini lain Rolex. Ini ngarannya Omega. Usaha menambah gaji. Dibariakan ini berapa nih? Berkah, berkah. Omega. Usaha menambah gaji. Nang penting jam tu nang jalannya nang bagus. Biar Rolex nang gitu lah, pukul 5 kurang seperempat, gitunya tapi lah pukul 2 aja. Dibuyang-buyang kada kepake. sebuting iradat tadilah kita kada bahirian. Yang tak sudah dikehendaki Tuhan bamadu. Hah? Lalakian ditakdirakan Tuhan bamadu. Siapa hakun babini dua? Amun cagar duit banyak kaluar, ya kalo? Mbah nang sikung diulahakan bonel, nang sikungnya diulahakan jua. Kababanyakan ungkus. Ongkos jar. Coba tulis huruf Arab, ongkos dimapa? Musti ungkus. Pakai huruf waw, kada kawa ongkos, kada kawa ungkus. Amun kada, cuma nang ngaran sudah memang kahandak Allah. Kan? Nang ada aja hakun babini dua. Padahal ya Allah, datang ka sini nang dimakan urang habis, datang kamari disulum urang habis. Mun urang bapikir kan kada hakun no, menjadi suluman urang. Gaguduh. Gagodo aja. Coba tulis huruf Arab, gagodo. Musti gaguduh. Ngaran takdir sudah jadi piala bagilir. Kawa. Tunggu pulang. Terus lah. Babinian itu jua pulang amun sudah kahandak Allah. Kada kawa namanya, kada kawa baindah-indah, kada kawa. Nah, matinya lamunnya ingat di situ, kadada lagi nang pina kalu kasah. Kahada sabar, kahada ridho, kadada lagi itu. Kalau sudah kita ingat nang ngaran iradat Tuhan itu lulus. Kawa naik kelas, kita ketinggal 5 tahun, ketinggal terus. Napa angka asalnya 4, tahun ini 3, tahun akan datang 2. Kenapa? Gurunya ingin mana ya? Kalinya itu dasar seorang bungul jua. Hah? Mandulang itu jua pulang. Kada pakoleh-koleh nang dipicik lintuhut. Kauyuh. Ada kawannya 2 hari ja mandulang, mamicik 10 krat. Nah, 10 krat asli loh. Kasian deh lo. Nukar kah? Biar di langgar badagang. Urang 2 hari ja mamicik sudah. Masaknya aja 10 keras, berarti asalnya 30 mantahnya. Ya kan, biasa kan urang mangusuk tuh 2/3 hilangnya, ya kan? Ya lah. Nah, nang mas anu gusukan nang sem tah. Mes, ya, tak paham aja gurusuk. Nah, sakalinya luang urang dibeherainya. Nang pakolah intan tuh dibeherainya, luang urang jadi urang kada penyolong lagi. Mentahinya hibak. Urang nang tahu di iradat Tuhan ini kada pahirian. Belang aja, assalamualaikum, waalaikumsalam, alhamdulillah, ikam barang pakolehan. Mudah-mudahan dapat pulang ikam. Handak malihat kah ikam? Ada. Aku umpat jua bagambira karena dangsanak bisi intan ganal, aku umpat gambira jua. Kada nang mintu kah? Mana intannya? Jakanya sekian. Tahu kan jakta? Iya. Awas. Apabila kada membayar, nang manukar pulang bakumpul 10. Ini takana babnya ya. Badua dulu datang. Senang, senang. Mana intannya? Ulun handak melihat. Berapa handak menjual? 100, 100 M. 20 aja. Ujar nang badua nih. Maaf aja, Sunan, kalau kawa. Unda mancari intan pian jua kenapa? 4 bulan pasti sembahyangan. Lawan puasa-puasanya tertinggal. Handak ditukari murah banar, 40 M aja 100. Ini nang mandulang kam dah jua lah, nang manukar hadang dulu. Boleh berapa tuh? 100. Banyak apa? 40. Datang berdua pulang. Berapa tawaran? 40. 35 aja. Diturunakannya pulang. Datang pulang nang lain. Ada pang tawaran pulang. 40, 35. Ada 30 aja. Ya turun terus. Hanyar datang nang pemulaan. Napa habar? Enggih jar, pina tawaran bondol aja mun jual jam 40 lah rupiah. Jual tukar. Bisa. Lu datang nang ini pulang. Sekian persen unda maambil. Bakal membari nyawa, awas. Yang terhormat, masing-masingnya lucung, nang bisi intan lucung. Maambil duit urang bapaksaan. Ujar kampung pulang, hukum adat. Tiap buah rumah mesti dibari sajuta sorong. Uma. Hukum adat tu biasa kan, pabila lapar dibawa makan, kanyang. Ini kada ada kisah hukum adatnya, saban buah rumahan sakian dapat. Mun sudah basasakian ini kada nyaman lagi. Kan nang kaitu pulang, nang manukari ini kada semuanya hampang lah, cuma ada terjadi kaitu. Sakalinya dijual 40, pak nang ai mendangar habar intan tu jar dijual ke luar negeri berapa? 100 M. Siup nang ai, nang kada sembahyang, kada puasa 4 bulan kada, banyak urang ujungannya. Inya maka bulikan. Jarang urang mandulang tu sugih. Nang rajin sugih ini nang manukari ini. Han, mapa ikam? Maka takuni ja, Islam kah pian sonang? Islam. Nang manukari nang cara manurun-nurunakan agama itu Islam jua. Jadi kesatuan umat Islam itu kadada lagi. Masing-masingnya wahini bakalahian haja, bapapintaran. Maka wajib mamparjuangakan Islam sama-sama. Arti urang berjuang sama-sama itu basatu, basatu. Si sugih, si susah. Kemudian pejabat pemerintah mulai presiden, DPR, MPR, napa-napa kalau gitu. Keamanannya apa semuanya. Pabilanya beragama Islam, wajib inya itu fardu ain memperjuangkan hukum Islam dengan masing-masing jabatannya. Kalau barataan memperjuangkan hukum Islam, setahun gin hukum Islam cagat. Tapi lamun memperjuangkan duit dan burit, indah banar kursi diambil urang, kada memperjuangkan Islam lagi, sudah. Nang sugih nang cagar ada gawian urang Islam nih, mamakai duit, kada tapi mau lagi ngaluarakan duit. Nang susah-susahnya ada gawian-gawian Islam, kada mau lagi umpat, umpat maangkut-angkutakan napakah itu, napakah awak nih. Pina apik lawan awak apik, lawan duit apik. Nang alim-alimnya nang manutup kitab umpat di pasar badagang. Atawa nang alimnya manutup kitab umpat jadi calon DPR. Tatinggalakan kitab. Di mana inya menjual, memperjuangkan Islam itu di mana? Nang seorang mengikuti kitab kada tahu di politik, masuk di politik nah itu kada kisah. Urang utak barangkap, seorang utak terperangkap. Kada kawa. Urang barangkap utak, urang encer utak, seorang lilih. Nah, kada cucuk tuh. Tenang aja, kalau sudah takulilingnya, aku nih sudah menjelaskan supaya kita ini hidup memperjuangkan Islam. Sampai Rasulullah memperjuangkan Islam itu nang waktu sidin stroke, ya bahasa ini, batis bahiritan, kepala baikat, digendong oleh Sayyidina Ali dan Sayyidina Fadl, tetap sidin menyampaikan agama Islam ini. Didudukakan di mana? Di mimbar. Waktu itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq jadi imam, suruhan Nabi, "Muru Abu Bakar falyusalli binnas." Si kita ini anak sekolah agama, pintar inya sudah, angkanya bagus, nilainya bagus, anunya bagus. Nak, sedang aja nak ikam dia sudah. Kada ada orang bajaluan tunggul dan ya kan abah menunggui toko. La ilaha illallah Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jauh para anak urang diongkosi supaya jadi ulama, jauh para. Anak sorang sendiri nang ada harapan jadi ulama diampihi di tengah jalan. Kada babarkat rumah tangga apabila kadada urang alimnya. Ikam rumah tangga munnya ada nang alimnya, insya Allah rezekian rumah itu ada papikatnya. Wak, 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 wak. Lo datang aja, burak-burak ya, nya ada papikatnya babunyi di rumah. Kekek, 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 tuh. Lo turun aja nang bantiungan. Munnya kadada lagi, papikatnya kadada lagi, kada kisah, diherainya aja, rumah itu oleh singgah. Sudah marasa aja keramat beliau. Sarumahan, bukan melihat mendangar, marasa keramat beliau sarumahan. Ya, ya kada berpikir jua. Sakaru-karu kan nang di rumah itu nang cagar menggantinya. Malih urusannya. Maksudku itu kan usahanya. Usaha, kalau ada usaha ikhtiar, kalau kita mun sudah berusaha baikhtiar jua, ada dasar kan tapi bausaha. Lurung ke sana tuh tapi bausaha. Qurannya ada aja kada dibaca, dalail ada kada dibaca, tasbih ada kada diguling. Ya nang jar putar tasbih ada, Quran dimakan gagah, dalail bakulah. Benar apa yuk? Tengah malam bangun aja, mana radak. Dulu mungkin biasa mulai bangun jua tengah malam. Jadi malaikat ini kan nak nulis sudah tahajud berapa rakaatnya aja. Sekalinya membuka salawar. Mana bapaling malaikat kujak kujak bakudaan. Urang wabil ashar hum yastaghfirun. Waktu sahur mulai jam 12 tahu sudah. Istighfarnya yastaghfirun terus-terusan. Wabil ashari hum yastaghfirun. Ini kada wabil ashari hum bakakudaun. Kan? Apa itu? Haji sudah, rumah ada, motor ada, bini laki ada, anak ada, suruhan ada, duit cukup. Ya tatangah malam guring jua nangnya kada basyukur lalu-lalu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidup susah, garing tulang bangkak batis, tatap aja sumbayang malam hatta tawarramat qadamah. Bangkak dua batis sidin tetap sumbayang hatta tu sampai waktu bangkak batis tetap qiyamul lail. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Apa ini pasaran tangah malam sunyi nang ini? Baunggatan aja gawian tengah malam. Nah, aku tahu kan. Cak ujar kena aja. Pas sudah subuh sembahyang, bawirid sudah, seseman madani sudah. Ya kalau makan katupat batumis sudah jua atau katupat Kandangan hanyar, cus. Mapa dia saban tahun daraman banar. Mau di situ ada maling anaknya, di situ ada perampok anaknya jua. Sabubuhan ambil duit urang banyak aja gawian. Salah didik. Mudahan ja barataan nang hadir hari ini nah, tapikir nah. Tapikir. Tangah malam tu bangun mulai pukul 2 ka pukul 3 ka setengah 4 ka pukul 4. Asal jangan urang bangun subuh aja ka setengah 5 kalau biasa. Munnya pukul 4 setengah jam kalau ada waktu tuh. Minta ampun lawan Tuhan. Sudah dipadahkan aja selama baluman selesai dosa, ibadat ikam semunyaan dibulikakan, dihamputakan. Nang jadi ibadat tuh kada diterima Tuhan lantaran dosa kada diselesaiakan dulu. Jadi taubat itu awal daripada kodam si murid, awal perjalanan murid taubat nang nasuha. Mun tidak, kasihan lah ikam ni ungut-ungut mengaji beberapa tahun kada mau alim, lamun dosa itu kada diampihi. Coba stop aja dosa tu, stop sudah. Penghalang. Dosa tu penghalang. Adapun dalil wujudnya Allah Ta'ala dengan segala sifatnya, ingatakanlah, Allah Ta'ala bersifat wujud. Ada kalu sifat yang lainnya pulang, lain pada wujud. Nah, samunyaan sifat Allah mulai wujud sampai yang lain-lainnya. Dalilnya, artinya bukti kebenarannya, bukti kebenaran nang Tuhan bersifat wujud, qidam, baqa, khalaqa, dan seterusnya. Adalah itu dalil mamadai dengan dalil ijmali. Dengannya berapa buting kita tulisannya? Dua lah. Oh, ujung. Dalil ijmali secara jumlah. Ujar bahasa Banjar, baborong. Apa artinya? Yaitu keadaan. Keadaan tu ya kalau keadaan, keadaan tu kan hal ehwal. Keadaan tu hal ehwal bumi. Coba kan bumi lah. Bumi itu hal ehwalnya banyak banget. Warna bumi aja berapa sudah? Ada putih, ada kuning, ada abang, ada biru, ada abu. Warna bumi. Itu. Setiap warna-warna bumi dan macam-macam yang di bumi, tiap satu, tiap satu itu adalah menunjukkan bukti Tuhan bersifat wujud dan yang lain-lain dari sifat lain. Jadi lamun ikam melihat mata ka bumi, baik warna bumi, baik artinya keadaan kasar dan tipisnya bumi, baik batu maupun kerikil maupun pasir, baik lumpur dan sebagainya, ya kan? Batu berapa macam, banyak banar lo. Hah? Ada batu nang karas itu, napa ngarannya? Nang ditabuk saling uyuhan menabuk tuh. Rangkan. Ada batu nang model kaya tahi lipas. Urang nang mandulang tahu kan itu tak? Saban sabuting-sabuting hal ehwalnya itu bumi adalah bukti Tuhan bersifat wujud dan sifat yang lain. Jadi apabila kita udah yakin nang ini, jazam nang ini, maka itu hak jazam. Apabila kita yakin, kemana mata kita kada bisa lupa lawan Allah. Kada mau lupa, ujar Guru Marjuki, Allah Marjuki, sepupuku Gus Anwar. Dua kali ja ini ya unda datang ke rumah nyawa, nah hasilnya semuaan alam ini melihat unda sifat Tuhan. Dua kali ja unda ke rumah nyawa. Daripada urang memperhatiakan tuh, sehingga kada lupa lagi kan Allah Ta'ala. Ini kita ini bazikir muntung Allah, Allah, Allah. Ya kada ingat jua. Muntung sudah Allah, ya kada ingat jua. Daripada napa tadi, dosa pun balum selesai. Dosa balum selesai. Kalau ikam handak contohnya, uma lawan abah itu dikatakan Allah Ta'ala di dunia. Minta tolong, kan jar urang tuha bahari. Lamun lawan Allah Ta'ala itu kita kada melihat, kada kawa bakarubut. Lawan uma abah itu kan kita bakarubut. Nah, ini ganti Allah Ta'ala nih. Oleh sebab itu, aku nih lah handak kawin. Jadi ujar uma, abah tuh kan manggiring aja apa ujar uma nyawa aja. Ujar uma nih apa ujar kakak aja, julak. Jadi putusannya ujar uma minta asal dapur sebuting aja, sebuah aja dapur. Aja mun handak kawin tapi dapur sebuah. Paham lah ikam? Artinya ya ka bamasak tuh sakenceng. Uma mangaut di situ, bini mangaut di situ jua. Jangan sampai si bini mamisah antara kita dengan kuitan. Dijanjii biniku tuh, hakun inya, mun kada hakun jua jangan handak balaki unda. Mun cagar tapisah lawan uma unda kada hakun. Alhamdulillah, Tuhan nang mahandaki. Aku kada pernah tapisah abah, sarumah lawan kuitan laki-laki, lawan uma sarumah kada pernah sama sekali. Sampai sidin mati kaduanya. Berkatnya aku marasa nang ngaran wabil walidain ihsana itu. Kada gampang ikam. Kada gampang. Aku di Surabaya, di rumah sakit, anakku di sini. Batambah garing. Garing tu batambah. Di muntung tu Muhammad Amin Ahmad Kafi. Muhammad Amin Ahmad Kafi. Jadi ujar kulawargaku, Ipahnya Saripah. Dasar pang ja anak ini jadi obat. Mahnya diongkosi, didatangakan, nyaman anakku lalu. Guring nyaman, makan nyaman. Kada gampang urang tuha lawan anaknya. Tapi di akhir zaman hadis Nabi menyatakan, ranggang seseorang dengan ibu bapanya, rapat dengan sahabatnya. Sahabat tu kan dua, bini sahabat jua. Coba ikam pikirakan diri ikam masing-masing. Lawan bini siang malam kita badapat. Lawan uma dan abah kita nang kaya apa? Bini lawan anak ditukarakan pakaian dan makanan macam-macam. Uma saurang lawan abah saurang ditukarakan napa? Oh, sidin sudah mati ja. Nah, parongkosan kita gasan anak, gasan bini sajuta. Apakah kita mambari ka urang fakir sajuta jua pahalanya gasan uma dan sajuta gasan arwah abah? Supaya sama antara bini lawan abah dan uma sasudah sidin meninggal. Lamun kada terlaksanakan sini berdosa lawan kuitan, iya nang jadi menuntut ilmu lawas banar kada paham, iya nang bacari lawas banar nang ai sasar habis modal. Kalau lawan kuitan tu bajarang, nang rapat lawan sahabat, ranggang dengan kuitan, hadis nitu di akhir zaman. Ada nang karena tugas, tugas, saurang ditugasakan di Irian misalnya, uma lawan abah bisa kumpul, tapisah kada. Hah? Sampai uma meninggal kada kawa karena masih tugas. Jadi berarti tugas-tugas itu antara dua. Ada tugas nang bagus, ada nang kada. Tugas nang bagus itu nomor dua. Dan nomor satunya tugas agama. Kalau batas kita lawan uma lawan abah ranggang, maka tugas itu kita lapas saja. Babini mintu jua, mun watas lawan uma lawan abah nitu ranggang, kada usah babini lawan galuh nitu. Ada aja babinian nang mau dikarubutakan lawan uma kita. Ada aja. Akur. Aku kawin nang ai, ujar Guru Bangil, mun masalah kawin aku bapangalaman. Nah, ikam jar sidin kada mungkin guring di rumah mintuha tapisah lawan uma lawan abah, ya lah. Musti bini ikam dibawa bulik ka rumah ikam. Nah, oleh sebab itu, ikam laki-laki gawian bakumpul lalakian di luar, ya lah. Lawan tamu. Nah, bini ikam dibawa ka rumah, handaknya bini ikam ini nang cucuk lawan babinian nang ada di rumah ikam. Sakira cucuk, suruhakan inya nang mamilih. Babinian nang di rumah nang mamilihakan. Pabila cucuk lawan hati inya, inya akur di dapur, ikam nyaman di luar. Mun babinian mamilih babinian jua, inya kawa bagaul kalo, tahu banar inya, nang ini nang patut nah dijadikan ipar, nini nang patut dijadikan manantu. Babinian ahlinya, mun sorong kada tahu kesah. Asa rambutnya labat iya, padahal palsu. Palsu. Labat rambutnya ja tanda kuat. Sakali mahnya saunggatan aja, sakalinya longor, rambut palsu, minjam gin bulik. Bah, mancoronong kada lagi yang bakilat muha. Kawin ya, sakali subuh guru suka. Sawadahan pipa. Pipa tu kan anu, pupur habis karena baluang-luang nih. Pipinya baluang, tadi dicakali banar aja. Hah? Putih pulang mancoronong karena sorotan pulang lawan lampu. Iya jua artinya. Sakalinya pak dikawini maka jujuran sudah 100 juta. Sakali sangkan ku upih, sakalinya panau. Salah. Sangkan ku upih, sakalinya hanau. Sangkan ku putih, sakalinya panau. Kan? Mapa ikam? Pak, gonol burit. Bah, ni iya ni udah nyaman banar nih. Eh, sakalinya bakampas. Lawan napa ngarannya nang diulah kilam tah? Ibus. Duitnya diandak, burit diandak di ibus. Ibus ngarannya busa. Ya, kan dimapa ikam? Bah, pipinya nyawa jar nang kaya intalu ayam. Artinya, nih, napa ngarannya? Anu, kancang. Eh, sakalinya nah, makan jamu Madura. Kalinya kancang pang pipinya, bangka. Buktinya muha aja nang ganal, batis halus. Jamu Madura. Bahari ya, balalamakan urang minum madu-madu, wayah ini bakakurusan pulang. Wayah ini bakakurusan pulang. Hah? Ada kalau kisah handak malamaki jar. Handak malamaki artinya dirandamakan teh dulu semalaman, itu banyunya kena kubuyakan ke burung situ supaya burungnya ganal. Sakalinya nah ada teh sudah, jar umanya nini aja nah, ngalih baulah lagi. Sakali kubuyakan bahalus begini ya, sakali tamakan teh palangsing. Takubuyakan palangsing, nah udah langsing tambah langsing. Teruskan. Ini aku sambil mencoba diriku jua, bakesah ka situ kamari hal ahwal pender. Pender kan hal ahwal jua ka situ kamari, bukan kaya gaduh-gaduh. Apakah setiap peralihan pender aku ingat lawan dalil tadi? Waktu bakesah nini tetap dalil tadi di hati. Alih pulang kesah kamari tetap. Lamun inya kawa tetap, alhamdulillah. Istiqomah di dalam tauhid ngarannya. Biasa kan tabawa kisah lupa daripada judul, itu biasa. Jadi kita sambil mauji diri kita jua diubah-ubah, tetap aja pandangan di situ atau kada. Ini. Jadi keadaan bumi macam-macam itu semunyaan menunjuki wujud dan sifat. Bumi macam-macam itu semunyaan menunjuki wujud dan sifat yang lainnya. Langit sama aja. Keadaan langit dalam langit macam-macam kalau warnanya. Napa aja itu saban sebuting-sebuting menunjuki sifat wujud dan lain-lain dari sifat lain. Jadi ke atas ingat lawan Tuhan mata, ke bawah ingat lawan Tuhan mata. Melihat pasir ingat lawan Tuhan, melihat batu bala, batu bala. Amun ikam nyambat batu napa? Bara api. Dalil Tuhan jua. Ya Allah, menjadikan batu bara, ka gunung, ka intan, ka macam-macam itu samunyaannya adalah menunjuki kebenaran wujud Allah dan sifat yang lainnya. Ini ngarannya zikir musyahadah, bukan zikir lidah. Nah, zikir musyahadah ini kada ditulis oleh malaikat sebab inya kada ada bahuruf basuara. Nang ini nang disebut zikir sir. Ngarannya kada bahuruf basuara, kada ditulis malaikat. Nang ini nang salamat daripada riyaun wa ujubun wa sum'atun wa takabburun wa macam-macamun. Jadi jangan dikira kalau ada urang utama maungut, mata ke atas maungut, mata ke bawah maungut. Jangan dikira urang itu jar pengoler ke ibadat, jangan. Siapa tahu urangnya sudah maka ini makrifatnya. Hah? Inya sudah makam amalnya musyahadah limbah assalamualaikum, assalamualaikum lima waktu, nang kaya itu aja kaliannya lagi. Kada meninggal kalau lima waktu tu kada. Ke atas melihat langit, melihat bumi, ya lah. Kada lah manilik jamban. Mata ni manilik jamban, melihat pusat urang banar. Paham jua kada? Artinya batas tetap aja nang haram tetap ditinggalakan. Nah, melihat di pusat India aja, satu dalil Tuhan jua bilang terlalu banar. Tutaraut ngarannya itu. Dasar jua pang lah, Guru Bakri. Indian itunya dasar pusatnya itu tahan angin. Mun kita lagi kada babaju sakit parut. Maka dada itu ya, iya semawi ya dadanya si Indian itulah, apalagi nang ngarannya salu. Ada ngarannya salu. India ada salu ngarannya. Uma dadanya itu pun kaya bakul. Nah, matiku ya kaya ada di Sekumpul ini nah. Aku sodor lawan kapala aja. Diukur-ukur tanganku gono dua kada mayu jua macet. Bakul bujur-bujur itu. Nang Dan aku aja dah, apalagi Ami. Timbang-timbang mubazir aja Ami, ya Allah. Ya kalau ingat lah. Nah. Kacar Ami. Langit bumi. Nah, itu. Insya Allah, bagana ikam melihat langit, ada bintang, ada macam-macam tuh, ingat aja lah, asal berdiam aja, kita amalakan ini aja nah, yaitu ijmali, yaitu keadaan bumi langit itu kan. Jadi langsung amal batin musyahadah, ngarannya zikir musyahadah. Zikir musyahadah iya nang dalam hadis Nabi, nang Jibril batakun mal Islam, dipadahakan Nabi sodaqta, mal iman sodaqta, mal ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah. An ta'budallah ka'annaka, bahwa ikam itu di samping baibadat rasa melihat Allah. Rasa melihat Allah ka'annaka tarah, iya ini zikir musyahadah. Adapun fa in lam takun tara fa innahu yara. Lamun kada kawa kaya itu, ingatakan Tuhan malihati nyawa, itu muraqabah. Jadi nang ka'annaka tara itu musyahadah. Nang fa innahu yara itu muraqabah. Tinggi musyahadah dari muraqabah makam. Jadi mun urang makam tadi muraqabah, tadapat urang nang musyahadah, inya mencium ka tangan nang musyahadah itu. Mun inya maamalakan nang apa? Wala tansawul fadla bainakum, anzilun nas manazilahum. Dan barang yang ada di dalam keduanya, nadar. Nang di dalam langit, kita kada tahu tu lah. Nang di dalam bumi, nah ini nang urang mendulang nang tahu. Jadi nang bujur-bujur urang nang menuntut ilmu, ilmu napa ngarannya? Ilmu bumi, ada kalu ilmu bumi. Itu urang mendulang tah. Tahunya ilmu bumi. Ilmu bumi. Tahu banarnya menabuk, menyolong macam-macam. Samunyaan itu adalah bukti menunjukakan wujud Allah dan sifat nang lainnya. Jadi kita ini namanya kadada satu lurung nang halus pun lupa lawan Tuhan tu tatutup. Lurung lupa tatutup. Nah, oleh sebab itu surga itu adalah arduha as-samawatu wal ardu. Surga itu seluas langit dan bumi, karena langit bumi ini adalah tempat musyahadah Allah. Sedangkan di surga memandang Allah, tajalli Allah. Jadi arduhas samawatu wal ardu. Samawat itu surga dunia, ardu ini surga dunia jua bagi urang arif billah. Firman Allah Ta'ala, "Inna fi dzalik, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari ayatin li ulil albab." Artinya bahwasanya di dalam kajadian segala langit dan bumi dan bersalahan malam dan siang, sesungguhnya sekalian itu menjadi pertunjukan atas keadaan Allah Ta'ala yang menjadikan sekalian demikian itu. Jadi Tuhan itu dari batampai, batampai Tuhan itu banyata, bagohir dengan mengadakan langit dan bumi dan perselisihan malam dan siang. Seakan-akan Tuhan baucap, "Lihat, unda nang maulah langit dan isinya. Lihat, unda nang maulah bumi dan isinya. Lihat, unda nang maalih malam dengan siang, siang dengan malam." Seakan-akan terus-terusan Tuhan berkata-kata demikian kepada orang arif. Seakan-akan. Nah, ini yang disebut dalam hikam, "Ilahi kaifa takhfa wa anta dhahir." Akhir daripada kitab hikam, "Ilahi kaifa takhfa wa anta dhahir." Ya Allah, mustahil pian itu samar karena nama pian zahir. Am kaifa taghibu, mustahil pian itu bisa ghaib, wa antar raqibul hadir, karena sampian itu tetap hadir. Urang hadir maulah gaib. Nah, itu pahabisan kitab hikam itu. Ya, mudah-mudahanlah Allah nang memberi taufik hidayah lawan kita sehingga kada tabuang kita ini berpikir hanya musyahadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala nang mahasilakan kita masuk surga di dunia ini. Dan luasnya surga dunia ini arduha as-samawatu wal ardu. Lalu di sini ada sambungan lagi bagi orang yang ada mempunyai akal pikiran. Ya kan? Akal pikiran. Artinya lamun urang nang mau memikirakan, ya kan? Munnya kada memikirakan, datang di mana inya ingat lawan Tuhan? Matinya jaku tadi musyahadah. Ini nah, lamunnya kada musyahadah, kada kawa, kada kawa, maka rugi banar. Seakan-akan urang nang musyahadah tu masuk surga, nang kada musyahadah dikaluarakan, diusir dari surga. Urang kalau masih musyahadah, nang la khaufun alaihim wa la hum yahzanun, seakan-akan kada ada beban apapun, walau sakit dan sebagainya. Tapi kalau urang kaluar dari musyahadah ini, walau serba cukup sehatnya dan sebagainya, tetap aja ibarat cacing disanga. Repot. Kadada tenang. Mudahan kena sarumahan nah. Sarumahan sekali bini, dangsanak, minantu, kamanakan, haraguan, anak, mintuha, ipar, maruai, mudah-mudahan nah. Surga di dunia, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Maka apabila udah masuk surga dunia, napa jar? Hah? Walahum fiha rizquhum bukratan, walahum rizquhum fiha bukratan wa asyiya, rezekinya itu nang bisukan sampai kamarian, kamarian sampai bisukan, siang malam rezeki datang. Nah, apalagi? Nah, lahum ma yasya'una fiha waladaina mazid. Apabila bagaretek hatinya, Tuhan yang maadaakannya. Apalagi bagaretek handak makan undang galah. Ada undang galah. Masak sudah nang lawan batis-batis. Undang galahnya cuma kada bakarat lagi. Lawan acan lagi. Tahu acan? Acan. Undang dicacap acan, beuh, cucuk banar itu bagiruh. Dua kali alerginya. Handak makan sop, sop ayam nang walasan. Kan ayam nang walasan tu ayam halus kalo lah. Ayamnya anum, diulah sop, alar-alarnya, batang pahanya, dadanya disanga. Jadi, syaballah disop, syaballah disanga. Kicap masin ada, lombok rawit nang hijau nang tuha ada, imbah itu ramania dicancang-cancang halus dihiris. Banyunya pulang nang teh es. Teh es. Tahu sama? Teh es tadi pang banyunya. Uma. Nah, makanya sirupan supnya lawan nasi tadi. Anu ayamnya pulang saikutan tuh, sasirupan banyu esnya tadi. Itu kata lagi. Alhamdulillah. Urang arif billah. Mun takana nang kada tahu di makrifat ngini, puas unda aja. Hapus unda aja. Tiga piring talah kami aja. Napa kucing baparak, ambilakannya parang. Sakumpul cing aja. Oh, aja kucing. Aku bapara aja, padahal minta balum. Coba ikam, saikung aja di rumah, tanang ada urang makrifat nini, dasar marasa rahmat sidin. Hah, baju aja urang mambari sarumahan, dibari urang baju tinggal mamakai aja lagi. Jar bahasa Hulu Sungai mamuruk. Mun takana kada urang alim di rumah, handak manukar kainnya aja dulu, mangumpulakan duit batahunan. Napa papikah kada ada di rumah? Kada ada nang wak, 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 wak. Kada ada. Apa mama nang sudah saparuh jalan handak jadi urang alim, harau disuruh badagang. Nasib. Sudah pintar nang anak, bisa membaca tafsir macam-macam, dan ya kan baka Injil ya. Ka Injil nah, dilajari mesep, dokter habisannya. Dalil. Di mata ini nang bagus sudah. Nahunya, sorotnya, bacaannya, cekal jadi urang alim, cekal jadi imam langgar, dibawa sekolah tinggi, naik nyiur. Gugur banar, mendabuk. Nah, itu mudah-mudahan jangan tangah malam tadi bangunan kita minta ampun lawan Tuhan. Nang kadua pasanku lawan diriku dan semuanya orang Islam, kita sudah sama-sama mengetahui bahwa orang Islam di mana berada di zaman sekarang ini selalu disorot orang dengan sorotan jahat sangka. Orang buruk sangka lawan umat Islam. Jadi kita hendaknya bersatu, nang diburuki urang sangka basatu, si sugih, si susah, si nang bapangkat lawan rakyatnya. Apabila sama pihak Islam basatu. Kam mendangarkah Irak handak dihancurnya oleh Amerika bersama-sama dengan Inggris, bersama-sama dengan Australia? Kada gampang. Di sana ada kubur Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani di Irak. Tega lah ikam membayang-bayangakan dangsanak seagama oleh kita. Ada nang dalam parut lagi cagar hancur karena no air. Ini ada kisah dah, no air tu ada Ami datang ke Martapura ini sarangunan. Jadi urang Martapura ini ada anak mengawini, anu sayang lawan Ami ini. Sarangunan bujang ya kawan. Ujar keluarga jangan nyawa kalau pina siut itu jangan terus. Sakit aja inya marasa nih lah, inya kan rancak aja balaki sudah. Jadi kira-kira tahan aja kira-kira lah. Memara jar Ami akur mau aja. Sekali nang memang gahar. Gahar memang gahar betakun deh. Mi ya. Ini lintuhut kami kan. Kenapa? Aras banar lawan gunung. Nah, jadi jar Ami bujur. Ini no air. Kan orang-orang katanya makakan airnya kan no air. Nah, ada pulang jadi di asrama ini daur pulang mereka no alir. Nah, semalam di asrama sunyi aja, kada babunyi tapi ketawaan. Ketawaan. Teruskan. Jadi mana tukang becal, tukang becal aja bisa dapat teruskan. Asal nama haji sini aja paham keadaan. Ada kisah nang Ami nang kalah, dia kan menang terus. Ami ada nang kalah, kesian Ami. Kawin lawan urang nang maamalakan minum siang malam nangnya jamu rapat, sari rapat. Siang malam makan jamu sari rapat, lu rata lawan kulit, rata lawan kulit, ngaran Ami semingguan cari kada dapat. Paksa bulik ke Makkah Ami. Lalu di kampung ini masyhur bahwa urang tu kada bisi, kada bisi sapat nah. Supan kalau ini di belakang kada bisi. Datang urang susah nang handak kawin, ayo inya kawin. Nang susah ini nang pintar pada Ami nang ini, Ami nang kalah. Minta banyu, dingai aja aku handak guring nah. Dan hati nang bini kan handak nginum. Sekalinya disimbur, dia disimbur tu nang baburinik. Kawannya di situ ada luang. Sekian sekilas tempo. Akhirnya urang tambal, tukang tambal ban. Allah. Kada jadi mati jua aku kayak ini. Gembira terus nah. Nah, supaya akal kita jalan, itu Tuhan yang menunjukkan dalam. Kalau Imam Syafi'i memberi petunjuk, barang siapa harum baunya, niscaya pintar utaknya. Itu Imam Syafi'i. Jadi katuju harum. Jaka mandi basabun harum. Ya kalau itu rambut pulang bapangnya baminyak apa? Minyak napa harum ngarannya. Ada kalau nang harum rambut disapuakan bah. Napa ngarannya dah? Gaya pemuda masa kini. Napa itu napa? Bris. Ya kami minyak harumnya tangannya burut. Atawa morena. Cus, cus, cus. Nah, pintar mana kalau urang katuju baharum-harum. Atawa garu umbil nang asli. Itu dibuat di Prapen tu nah. Kalau urang katuju harum, pintar. Nyata aja lah. Nya bapikir handak harum. Mun bau harum itu nyata bungul sudah. Katiak diharumi jua ada kalau harum katiak ada aja. Ya lah, kan bebinian tu ada. Sapuakannya di katiak napa kah, kapur dulu. Tes, tes. Hanya disapuinya lah, napa kada tahu. Harum-harum. Nah, itu kalau lagi di Quran, di hadis, supaya utak kita itu pintar, kawa mengamalkan musyahadah ini, dasar jua. Kulu minat thayyibat wa'malu shalih. Makan pertama halal. Nang kedua sedikit. Min kan sedikit. Thayyibat halal. Lawan cucuk selera. Jadi maknanya kulu makan. Min jangan banyak. Thayyibat halal cucuk lawan selera. Wa'malu shalihan itu sambungannya aja. Pabilanya makanannya kaya itu halal sedikit pulang cucuk lawan liur, lalu amalnya tuh bagus aja. Bila amal bagus tentu pikirannya jernih. Nah, itu. Oleh sebab itu urang kafir tahu banar di kekurangan dan kelemahan kita di sini. Jadi diulahakannya makanan, minuman, aku buliki pulang, nang kira-kira haram itu tadi. Nah, itu. Ditulisnya ditanggung halal. Itu aja kita nih, baik nang menukar pisangnya aja nang atau batanam pisang. Ya kalau ditabang disanga, mbah itu malam esok kena anu pisba, artinya pisang babanam. Malam esoknya pisba pulang, pisang apa? Bajarang. Kena malam esoknya pulang, anu diulah lempeng. Buruk nangnya kena malam nang kaampat tapi pisang nang itu, nah diulah gagodoh nang bulat tu napa ngarannya? Jalabiah. Hancur lalu kan. Itu kan halal banar tanaman kita. Pupuknya napa? Nang rajin kita tuntung memasak kalawan kayu. Habu tu pupuknya. Halal banar. Mun pupuknya kimia, itu sudah nyata lah. Nyata sudah nyata. Nyata namanya racun. Sudah nyata racun sudah. Nah. Itu bapangawit pulang barangnya itu, bapangawit. Iya pulang itu. Ya nang rajin kanker dan sebagainya itu. Lawan nang nyata banar bungul. Kita bungul, bini bungul, anak bungul, bungul banar. Karena makanan tadi kada halal. Halal jua makanan tapi banyak. Kada nang min tadi kalau diamalkan minnya bungul jua. Coba lihat. Urang nang makan halal tetapi sekali makan nasi, nasi sedulah lima bungkus. Nasi samin lima bungkus sekali tutup. Es pulang dibuati di sini, buati susu pulang lawan kakao. Kakao kan itu. Kakao nang anu tu, coklat nih, lawan es. Nah itu digulai pulang, esnya pulang nang babuku-buku itu ketiga buku cangkirnya, cangkir urang bajualan papan itu. Nang sehari semalam itu bajunya kada habis, kada habis. Dimapa nang? Dimapa handak pintar, bungul banar nang ai. Makannya kada maambil min, kada maambil napa? Sedikit. Thayyibat pulang, lah, cucuk selera, lamun halal jua, sedikit jua, tapi kada cucuk lawan liur, garing ikam. Garing, napa kalaparan? Kada cucuk liur. Artinya kita macam-macam kalo lah. Ada nang basubuhan sudah tu nah. Tuntung sampai subuh dari ka dapur ja, maambil lading. Ngambil tarung. Tarung tu putikan nang inya, urang batanaman di higa rumah tarung. Tarung nang kada bapupuk, baditatak nah tarung itu diirisnya nah. Bahirih diiris nipis-nipis nah. Ya kan? Itu lalu pulang napa tu ngarannya? Asam jawa tu, asam tamal. Bauyah sedikit ya lah. Hah? Bauyah sedikit nah itu. Lalu ya disanga, sir, sir, sir. Ya kalau tarung itu nang nipis-nipisnya, bah, diandak maka nasi itu nah dihancurnya di nasi. Nah, tu. Itu iwak pulang nah. Iwak, iwak nang halal banar. Iwak, iwak bu, bu napa? Bulanak. Bulanak disanga. Wih, kata lagi nih ambil anu asam limau kuit, set, kulilingakan parah. Lombok sawit nang hijau, set, pulang sini uma. Tehnya teh panas, anum-anum aja. Bisukan ini kada gagampangan. Alhamdulillah. Urang makrifat. Kada nang tutup. Halal kali, Pak. Makannya nggak kayak dua piring, tapi sepiring-piring aja. Nah, itu. Makan waktu lapar, Berhenti sebulan kenyang. Mudahan aja mun kawa tapakai nih nang dipender-pender ini. Ih, nuntut ilmu sampai ka mati. Tengah malam bangun minta ampun. Urusan agama, membantu masing-masing, ada lawan duit, ada lawan pangkat, ada lawan awak, ya kada? Setiap orang Islam bersatu dan doakan musuh-musuh Islam supaya jangan ada intalunya lagi sebigi-bigi di dunia. Amun ada intalunya, ini pecah jadi anaknya. Innaka in tadharhum yudhillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kaffara. Jadi Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Kita sama-sama mendoakan. Kada tahu itu bus ke siapa, kada tahu. Pokoknya orang kafir. Asyidda'u 'alal kuffar, asyidda'u 'alal kuffar. Mintu aja sudah, kita buka ke Tuhan aja udah. Allahumma syatit syamlahum, Allahumma farriq jam'ahum, Allahumma qul haddahum, wa aqlil adadahum, Allahumma mazziqhum kulla mumazzaq, Allahumma khudhum akhdha azizin muqtadir. Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara, innaka in tadharhum yudhillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kaffara. Kemudian, Rabbighfirli wa liman dakhala baitiya mu'minan. Urang nang masuk ke rumah kita asal baiman, nang masuk ke rumah kita handak bacacuntan lain urusan. Walil mu'minina wal mu'minat. Doakan banar orang Islam sekarang. Nah, terutama kepada pejabat-pejabat nang Islam, mari kita bersatu. Mari bersatu kita. Jangan sampai ya sesama Islam ini becakut macam-macam, ya. Sama-sama Islamnya harus bersatu. Nang dikhawatirkan oleh orang kafir, kita bersatu. Kalau kita bersatu, inya takutan, oleh sebab itu dicarinya jalan supaya kita jangan sampai bersatu. Jalan inya satu aja, jangan sampai kita bersatu. Mun kita sudah tahu, bersatu kita. Itu aja sesama Islam. Namun orang kafir sudah asyidda 'alal kuffar, kita kan tahu apa sudah. Mudah-mudahan ya lah, berkat doa Tuhan mendangari. Mudah-mudahan, kasihan nang aku membayangkan ikam lah orang Palestin itu nah. Kasihan nang batianan nang ya mati lawan anak dalam parut. Napa nang ditembaknya oleh Israel itu? Anak-anak dalam parut mati. Kasihan orang Islam di Palestina. Ini Irak pulang lah. Anu darahnya tahu pang orang Islam ini sugih. Baik kan negeri Arab. Nah, bila tunduknya minyak pun Arab tuh diambil. Ya ujungannya itu nak ngambil kasugihan orang. Orang kafir ini bilang sedang sekali itu. Dasar tahu disambat bangsat kata. Aku udah membaca itu tangan kayak di depan orangnya. Nah, kayak hadapan daripada model sarik itu aku membaca tengah malam. Kayak hadapan orangnya itu dibayang-bayang aku yuk. Kamu kenal orang aku nah. Bedasi macam-macam. Mantap. Jurus dia. Ya Qahar ya Jabbar. Kawan nang tadi ya Malika ya Maliku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau nang tadi nang sekira guru Usuk sama guru Masdar duduk di surat kabar berdiri, enggak berdiri, lalu surat kabarnya diangkat kan. Sidin umpat berdiri kita angkat kan, kada tambus surat kabarnya, kada bungkas kada. Bacaannya bin Salabin, bin Salimat, bin Sifat, bin adalah bin Salabin, bin Salaban, bin Salimat, bin Sifat, bin Mayyiti. Kun fayakun. Qul huwallahu Gemini. Qul huwallahu ahadun. Qadirun. Idza arada syai'an kun fayakun. Baca itu. Kada ada di hadis. Itu ampun urang bahari. Bah, mana pemainakan jar ikam, ikam ni wali jar ikam sidin. Kada tahu nang bin Salabin bin Salimat bin Samat bin Mayyitin, kada ada di hadis. Ya Malika, ya Maliku, iya kami kada daripada. Samunyaan itu jin nah. Nah, ampun gawian nah diangkatnya nah. Kita kada melihat akan wali. Padahal ada walinya. Permainan belaka. Basa-basi. Catat kah? Bin Salabin, bin Salimat, bin Salimat, bin Samad. Bin Ayu. Guru master kada jadi nulis. Ya Malik, ya Malik. Ya Malik, ya Malik. Ya, namanya. Ada lagi nang handap banar. Handap banar. Tu kawa menambus, menambus anu dinding tu lah, saling anu, anu saling tabalan dinding nih. Napa ngarannya nih? Batu. Kita tu menambus kawa menyebelah sana. Kada tabuka-buka dindingnya, kawa menyebelah sana tu kawa. Handap bacaannya. Padahakan kada, padahakan kada. Kada. Nah. Wallahu a'lam. Maaf negeri, coy. Ampun maaf. Doakan besok aku cuci darah, mudahan lancar. Lah banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal, dan minta doakan mudahan aku panjang umur. Terima kasih barataan. Al-Fatihah. Iya. وصلى الله على نبينا، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وبارك على سيدنا وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا سيدنا محمد، اللهم ارحمنا سيدنا محمد، اللهم استر سيدنا محمد، اللهم اجبر سيدنا محمد، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم أهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين والظالمين ودمر أعداء الدين. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم قل حدهم وأقل عددهم، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذر تضل عبادك وإن تذر تكن كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maaf lah.